stu mumentu quì hè statu una cumanda, hè stata una cumanda di i sindicati studianti chì ci anu dumandatu à livellu di stu spaziu di 2 ori u marcuri d'avè temi liati à u puliticu, à l'attualità di a Corsica. È unu di sti temi hè di sicuru chì hè statu cumandatu a prublematica linguistica, sociolinguistica in Corsica. Altri temi sarani accustati, vidaremu appena cù i sindicati di studianti, ma in tutti i casi stu mumentu hè statu cuncipitu più cum'è un foru, un iscambiu, un dibattitu trà u publicu prisenti è l'intervinenti chì n'emu sceltu quì, chì v'aghju da prisintà subitu. Subitu. È dunqua faremu trè picculi intervinzioni quì. A prima sarà quidda di Saveriu Luciani, chì ringraziemu esse quì, cunsiglieru esecutivu, è chì riprisenterà appena, ghjustappuntu, a pulitica linguistica. È nò, appena, dicu, vuliu insista dinò chì i persunalità chì sò quì anu tutti parechji barretti. Per esempiu, Michè Leccia riprisenta l'associ, ma à tempu semu tutti quattru insignanti quì, eccetera, eccetera. Dunqua, a quistioni chì si poni oghji hè: cuufficialità sì, ma intantu. Cuufficialità sì, ma intantu. Dunqua, emu da difiniscia a cuufficialità, di sicuru, emu da pricisà appena i cuntorni è i cuncistorii dinò. È à tempu, da università, da ghjenti, da educazioni, ùn ci pudemu micca accuntintà una beata data è un beatu avvinimentu chì ghjunghjarà da più à menu, parchì eiu sò di quiddi chì pensani chì a cuufficialità và, hè ind'è u filu, ind'è u sensu di a storia, ma à pensalla sò eiu, ma dopu certi ùn a pensani micca cum'è mè. Dunqua, u primu à intervena sarà Saveriu Luciani per 10 minuti, un quartu d'ora, ùn sarà micca longu a so prisentazioni, è intervenarà soprattuttu pà dacci nutizii appinuccia è un picculu bilanciu di a pulitica di a cullittività territuriali, à prò, ghjustappuntu, di un accumpagnamentu, di una via versu una sucità bi è plurilingua è chì passa dinò da a cuufficialità. Dopu, s'iddu hè d'accunsentu, sintaremu à Rumanu Colonna. Facciu a sbuccalatura senza vulella. À Rumanu Colonna, chì avarà quì a so barretta d'universitariu è chì, in u quadru di i so publicazioni, rammentu quì Pour une reconnaissance politique des langues, chì hè statu publicatu dinò in corsu, 3 anni fà, Cuufficialità, è po cù un sottutitulu chì ùn mi ramentu più, in culori malbu, s'è m'arricordu bè. Sarà viulinu. Dunque, Rumanu ci farà un puntu, riagisciarà dinò appena, ma à tempu Rumanu hè cunsiglieru, non esecutivu, ma hè cunsiglieru territuriale, è dunque avarà dinò stu latu puliticu, ma ciò chì li dumandemu hè piuttostu d'intervena à titulu di specialistu di macro-sociolinguistica è più particularamente di st'aspetti di cuufficialità, è di sicuru dopu rispundarà à uni pochi di dumande. Infini, in terzu, ghjunghjarà Michè Leccia, chì ci ghjunghje da Portivechju, chì no ringraziemu, chì raprisenta una cosa impurtante dinò, hè a rete assuciativa, chì a rete assuciativa hè à principiu di tuttu ind'è u muvimentu à prò di a lingua corsa, parchì a scola, l'educazioni, à principiu era u muvimentu assuciativu. À pocu à pocu, l'istituziunali hè ghjuntu à metta a so putenza, diceraghju, pà sviluppà a lingua corsa, ma fermani quantunqua l'associ impurtantissimi in u quadru di a rivindicazioni è po u sviluppu à prò di a lingua corsa. Dunque, ci hè un aspettu militanti rivindicativu, ma dinò ssu intantu chì femu pà pudè ùn accuntintassi micca di ssa data chì vinarà da più à menu. Eccu, eiu faraghju da muderatori, ma mi permetteraghju dinò di risponda o di cumplittà appinuccia cù i me mudesti cumpetenzi nant'à ciò chì s'hà da dì è s'hà da dibatta. Dunque, Saveriu, à ringrazià ti d'essa quì, ramintemu chì tù sè, à l'iniziu maestru di scola, bislingu, dopu certificatu di lingua corsa, sè ancu statu quì à l'università, à l'ESP da insignanti, è oghji sè cunsiglieru esecutivu in carica di l'uffiziu idraulicu, ma chì, puru cù a so impurtanza, ci interessa appena di menu, è hè a to barretta, incaricatu di a lingua corsa, chì ci premi oghji. A dumanda hè simplici, dunque, cuufficialità l'aspittemu, ma ùn l'avemu micca. Intantu, comu si passa l'elaburazioni, u sviluppu di a lingua d'un puntu di vista strutturali è d'un puntu di vista praticu dinò, pà un picculu bilanciu. Rammentu dinò chì cun Saveriu surtimu di friscu da u primu CAT, u primu cunsigliu accademicu territuriali chì ci lea cù u ritturatu è chì emu missu in piazza quì avà avà, puru s'eddu faci parti di l'articulu 11 di a cunvenzioni chì lea a Cullettività di Corsica cù u ritturatu è chì era ora d'avessu, è forsa s'iddi ci sò dumandi ni pudaremu parlà. Salutu in a sala Dumenica Verdoni, chì pudarà intervena dopu à titulu di direttrici di l'ESP, postu chì i prublematichi sò in leia dinò cù a furmazioni di i maestri. Salutemu à Sébastien Quenot dinò, puliticu, maestru di cunferenza, specialistu dinò di prublematichi educativi. Pensu chì ùn mi scordu di nimu, studianti, prisidenti d'associ dinò, chì no salutemu quì. Eccu. Vanina, mi sò scurdata Vanina, ESP dinò, chì pudarà intervene. È Patrizia, quì dinò. Mè nò, ci vole a scola d'immersione di sabatu, ognunu averà u so mottu da fà è u so dì da purtà in tutti i dibattiti quì. Mi scusu s'è mi scurdessi di qualchissia d'impurtanti, chì tutti sò. Eccu, Saveriu, hai a parolla per circa 10 minuti, un quartu d'ora, ma ti curgu eiu. Salutu à tutti, bon, salutu i vechji. Ci n'hè pochi quì di vechji, ci cunniscimu, emu ancu cantatu inseme, mi pare, quandu eramu zitelli. È i giovani, allora, nò, eiu feraghju cortu perchè chì ci hè troppu affari à dì, u solu affare à dì à principiu, quella hè à dì chì eri simu andati à u retturatu, emu stabilitu per a prima volta dipoi 40 anni, si pò dì, una relazione diretta trà u Statu, u retturatu è a cullettività chì no riprisentemu, u famosu Cunsigliu Accademicu Territuriale, chì era statu l'articulu 11, n'avete parlatu, di a cunvenzione chì emu firmatu d'ottobre o di nuvembre 2016. Dipoi 2 anni aspettavamu è ci hè vulsutu u cunsistoriu chì hè natu trà a rettrice è Saveriu Luciani, ùn parlerà in persona, dice chì sia, nant'à l'aggregazione per ch'ella movi è ch'ella pruponghi qualcosa chì ci venia di dirittu, ma chì durmia sempre in i scagni di a prefettura, forse. È dunque emu stabilitu quantunque una relazione, chì sarà di un passu. Facciu un passu daretu perchè chì ùn pare micca impurtante, ma eri emu stabilitu quantunque una relazione è dumande precise. À l'accorta cusì, chì emu dumandatu u sviluppu di l'immersione. Sapete chì in Corsica emu strappatu, si pò dì cusì, 2 anni fà cù Vallaud-Belkacem, chì era tandu a ministra di l'Educazione naziunale francese, emu strappatu dunque u sperimentu di l'immersione in e scole materne. Per avà emu à pocu pressu 260 zitelli, chjuchi da 3 anni à 6 anni, chì sò in immersione, in trè lochi di Corsica, in Ponte Novu, in Ghisunaccia è in Aiacciu. Noi dumandemu ch'ellu ci sia una sparghjera territuriale, chì n'abbiamu dumane ancu un ritornu di valutazione nant'à ciò chì si pò fà, sapendu chì in altrò, soprattuttu in u Paese Bascu è in Occitania, ci hè quantunque una vintina di scole d'immersione. Dunque, simu appena in ritardu, ma circhemu di ripiglià stu ritardu, cù dunque una dumanda precisa: aprite torna siti immersivi in Corsica. Dui, emu dumandatu, quì mi cercu versu, connaissance, versu Dumenica Verdoni, per dì chì eri emu incarcatu u chjovu nant'à a dumanda d'aggregazione interna postu chì aghju seguitatu quantunque i scritti di tuttu ognunu nant'à a quistione interna è dinò esterna, perchè chì ùn simu micca quì, cum'ella dice ella, per cuntà. Ùn hè micca una ghjustificazione matematica per noi, tous les comptes ne sont pas mathématiques, à la detta, simu quì davanti à una rivendicazione d'eccellenza è soprattuttu per tirà quantunque a lingua, u duminiu di sta lingua quantunque versu un scopu chì ci preme à tutti. È mo dinò, a dicu cusì perchè quì vecu à Maridò è à Monsieur de Graziani, nò? L'immersione nò, perchè chì finanziemu quantunque in un cuntrattu di pianu i centri immersivi. Lampemu, parlaraghju cusì, lampemu quantunque centinaie di millaie, diceraghju, d'euro tutti l'anni per mantene omancu quattru siti per avà, è circhemu d'apre un situ avà in Alta Rocca per a parlata rucchisgiana, è per fà campà a varietezza, è dinò in Alisgiani, s'ellu si pò, emu dui siti chì sò à pocu pressu pronti, si pò dì, à riceve un publicu, è dinò andemu dinò à sviluppà in scola sta pratica di l'immersione. Dunque l'immersione hè un puntu dinò chì vo sapite, noi sustenimu un grande, le grand plan de formation chì li chjamanu elli, l'emu battizatu cusì, tutti l'anni mettimu 300.000, qualcosa cusì, enfin, pocu impreme, per furmà i maestri di scola, i prufessori di scola di primu gradu, di manera cuntinua, in logica n'emu à furmà à l'ingrossu 700, per ghjustappuntu sviluppà l'educazione bislingua è ancu dumane plurilingua, in u primariu. Dunque, ci simu accorti eri, punendu quistione, chì u Statu hà cappiatu sta furmazione, è a sola furmazione data oghje hè a nostra, finanziata da a Cullettività. Questu hè impurtante à dilla. È emu parlatu dinò di u secundariu, soprattuttu sapendu chì, cù i cifri chì n'avemu, chì ci hè un bisognu per rapportu à e cunvenzione, à u cuntrattu di pianu, d'accimà, cum'è dice Pasquale Ottavi, l'ogettivi, simu propiu luntanu da st'ogettivi, postu chì simu per metà à l'ingrossu, in secundariu, e filiere bislingue, à pocu pressu, simu à 15-20% di filiere bislingue, ùn parlu micca di a qualità di l'insignamentu, parlu di cifri dati. È ci hè duie scole sole in liceu, una à Fesch è una in Vincensini in Bastia. Dunque, simu propiu luntanu da ciò chì no dumandamu, par rapportu à u pianu, u cuntrattu di pianu CPER, contrat de plan État-Région di quell'epica. Voilà. Ammenteraghju duie seconde, quì Sébastien, vedi, ci hè per tuttu u mondu. Sébastien, chì era à l'iniziu di stu pianu lingua di 2020, cù 13 azzione maiò. Allora, ci rimproveranu à spessu di seguità e precunizazione di quell'epica, simu assai in là, avà, perchè chì da u scrittu, da u dettu à u fattu, ci passa u mare, vi possu dì, è soprattuttu emu in più, par rapportu à tandu, una vuluntà pulitica chì hè quì è chì incalca u ghjocu ogni ghjornu. Dì vi dinò chì emu un'azzione, allora, aghju purtatu quì, ma ne parleremu forse dopu, in una discussione, ciò chì no femu per e ciucciaghje. Dunque noi urganizemu, si pò dì cusì, per risponde à a to quistione, urganizemu allez, una strategia di cuufficializazione. Ùn emu micca, simu andati in Parigi parechje volte, pensu chì u presidente Talamoni, u presidente Simeoni, è tutti quanti no simu. Ogni volta chì no si pò, ne parlemu, n'emu parlatu ancu eri, cù a rettrice. Sapemu chì per avà, davanti à noi emu u muru di a Custituzione francese, sapemu chì d'una volta à l'altra, ùn sò micca, tantu ùn ci avia ancu per suspresa, ma ci hà da cappià calcosa, ma u fattu si stà chì per avà u Statu-nazione ùn sà micca ciò chì si passa in Spagna, ùn sà micca ciò chì si passa in altri paesi d'Europa, duve ci hè una ricunniscenza di e lingue cusiddette regiunale, per mè hè una lingua minuritaria d'Europa, è dunque st'affare di u statutu hè quantunque una prutezzione ghjuridica per noi, di tuttu ognunu, di pettu à i diritti linguistichi, di i Corsi, chì per avà ùn sò micca difesi, è u fattu chì ci sia stu impedimentu, diceraghju, à à strappà u statutu ufficiale, ci mette quantunque in difficultà, ed hè seguitatu ciò ch'avemu fattu nant'à l'offerta, nant'à u mercatu di u travagliu, per l'impieghi, u fattu chì ùn ci hè micca una necessità per i Corsi d'avè stu criteriu, dunque, linguisticu à prò d'un impiegu, hè sempre, cum'è dicia, s'è a lingua hè facultativa, u populu dinò hà un'esistenza facultativa, ci hè da dì dinò. Dunque, noi, ci hè st'azzione pulitica chì, d'ogni ghjornu, à tempu circhemu dunque d'accuncià, allora, à livellu di l'insignamentu, emu vistu, hè u pilastru maiò per noi, perchè chì tuttu ognunu dicia, và, l'insignamentu, c'est bon, occupemuci di a sucetà. Vi possu dì chì oghje, quandu si parla d'insignamentu, ci hè più chè bisognu di scuzzulà, perchè chì si sò ripusati nant'à a prima tappa è simu oghje ubligati, perchè chì forse per noi u primu locu di riacquistu per un zitellu, perchè chì e famiglie ùn anu più sta trasmissione famigliare ch'elle avianu tandu, dunque, hè un locu chì noi ci vole à fà un sforzu maiò, cum'è no femu per a piccula zitellina. Aghju purtatu quì, oghje, s'è ci hè bisognu di mustrallu, hè qualcosa chì hè à tempu didatticu per u persunale è per i parenti, è dinò aghju purtatu ciò chì n'emu cacciatu quist'annu di settembre, un metudu d'amparera di a lettura. Allora, emu vistu i Catalani è l'Occitani, dunque, questi sò i libretti chì anu da serve di puntelli per l'amparera di a lettura à tempu di u francese è di u corsu, à u corsu preparatoriu. Dunque, sò affari chì no femu in sottu, cù Canopé, Canopé, emu duppiatu u bugettu, simu passati quist'annu, passemu à 400.000 euro, donc, vi dò e cifre cusì per dì vi chì ci hè un sforzu, ma torna una volta, ciò chì mi dispiace, è aghju da fà una critica di ciò chì no femu, hè chì pensu chì ùn ci hè micca per avà a trasversalità, ùn sò micca eiu, aghju l'impressione certi ghjorni di purtà u pesu, tuttu u pesu simbolicu di sta lotta linguistica, è purtantu mi pare chì tutti quanti no simu eletti, associ, a purtemu tutti inseme. Hè una croce chì pesa, ùn sò micca quantu ella pesa, ma a purtemu tutti inseme. Dunque, l'idea dinò d'avè dumane un cunsigliu esecutivu specificu per a lingua, hè impurtante. Ùn emu micca avutu occasione quist'annu di falla perchè chì eramu 11 è chì tuttu u mondu avia dui duminii. Bon, eiu era cascatu in l'acqua, ùn mi sò micca annigatu, è ci hè pussutu à piglià a lingua corsa dinò. Ma per mè hè un travaglione, perchè d'una parte ci hè u cambiamentu climaticu è puliticu, è da l'altra parte ci hè sta sfida, si pò dì cusì, sta scummessa di purtà a lingua in a sucetà, partendu da u puntellu, diceraghju, educativu è dopu puliticu. Eiu speru, è m'arrestu, speru quantunque chì u mondu puliticu, soprattuttu l'aghju detta in l'assemblea, ci hè quantunque più di 50 eletti naziunalisti. Allora, ùn vogliu micca mette u stampone di a lingua nant'à l'appartinenza pulitica, ma quandu omu hà rivindicatu 40 anni, è pocu pressu, una lingua per tutti, perchè chì hè a lingua di tutti, a so prima, diceraghju, u so primu piacè saria statu di sente parlà corsu assai di più à l'Assemblea di Corsica, per mustrà à a ghjente chì ùn era micca un slogan, ùn era micca un lussu d'una sucetà chì si muria, ma chì era soprattuttu una vuluntà d'esse, hè stata a vuluntà di resiste per noi è hè a vuluntà oghje d'esiste. Dunque, hè impurtante di dì chì a presa in contu da tutti i pulitichi, da l'agenzia, da l'uffizi, è puru da l'amministrazione, per mè hè un passu chì ci hè da fà avà, è vale à dì chì, bon, straziemu, straziemu, è in più di quessa, faccia di punta à noi, emu un Statu chì aspetta per intrappulacci à ogni girata, à ogni ponte. Eccu. Teni puru u microfonu, l'emu da dà à Rumanu quì, subitu avà, pà dì chì era, l'avete capita, ùn emu micca vulsutu insista troppu nant'à i presi di paroli furmali cusì, hè ghjustu pà dà un pocu l'abbriu à uni pochi di dumandi chì ùn mancarani micca. Dunque, i studianti quì, i sindicati, sò quì i sindicati? Sò raprisintati, eh? Pudaranu vultà versu elementi, mi permettu di ramintà li pussibilità di dumandi nant'à u bugettu, postu chì ci hè dinò infurmazioni da dà nant'à stu puntu di vista. Emu ammintatu dinò u pianu 2020, chì và a pulitica andaria al di là di stu pianu, dunque, sarà pussibuli di dumandà, nant'à elementi cuncreti quali si sò sti punti. Emu vistu chì ci hè una pulitica d'edizioni, di publicazioni à prò di a zitiddina, di l'educazioni. Eiu faraghju un picculu puntu dopu à Michele Leccia nant'à l'università, postu chì semu liati, salutemu l'arrivata di Dumè Federici è di Sara Zucconi, chì puseti, puseti è benvinuti. È dunqua, avareti roba veramenti da dumandà, da cumplittà dopu à stu picculu introitu. Romanu, s'è tù ci poi parlà appinuccia di a sfarenza, enfin, ùn vogliu micca anticipà nant'à ciò chì t'hai privistu, ma l'aspettu cuufficialità, cumu rispondi tù, per esempiu, à sta quistione, intantu, è a cuufficialità, ciò chì ùn ci vole micca cunfonde, eccetera. Lai, scusami. Salutu à tutti è à tutte, cari studienti, cari culleghi. Sempre un piacè tamantu d'esse in stu spaziu di Natale Luciani, chì in più, bon, mi permettu di dilla, era una quistione, quella di a lingua, chì era primurosa pà l'omu, pà Natale Luciani, dunque, bon, hè sempre bè di parlanne quì, in stu locu. È à ringrazià vi, caru Alanu, pà l'invitu. Allora, Alain m'hà invitatu, m'hà telefunatu, m'hà dettu soprattuttu ùn appruntà nulla, dunque ùn aghju appruntatu nulla, è avà mi dumanda di parlà 10 minuti, dunque, è voilà, è m'hà pruvatu di fà cusì bè chì tù l'hai fattu, o Savè. Dui o trè idee cusì, ma bon, po dopu andaremu in lu dibattitu forse più in là. Ci vole à capisce calcosa di pettu à a cuufficialità, è dopu mi permettaraghju di parlà 2 seconde di u libru. L'emu detta, ne parlemu in corsu à e volte, l'università porta stu discorsu dipoi a so apertura avà, ci sò stati studii francofoni, cioè, a roba avà scientifica, storica, a sapemu, ma semu, a quistione linguistica in Corsica, ma micca solu in Corsica, ma quì ci impreme assai, a quistione linguistica in Corsica si pone di pettu à un Statu chì a so Custituzione, u testu di a Custituzione, ma a so articulazione cum'è Statu, hè statu fattu tuttu, tuttu pà sradicà, ammazzà, tumbà l'idea di diversità. Mi permettu di dilla perchè quì noi parlemu in modu, semu ghjente curtese, semu ghjente bravi, semu universitarii, culleghi, certi eletti, discurremu, ci femu piacè cù a cuufficialità, scrivemu i libri, semu quì, ci hè una manza quì chì salutu di Studii Corsi, ma micca solu. Semu ghjente bravi, ma avemu à pettu à noi una struttura istituziunale, una struttura amministrativa, una putenza publica chì hà articulatu tutta a so putenza pà ammazzà ciò chì i Corsi storicamenti, puliticamenti, dipoi 35 anni avà, dumandanu. Una volta ch'emu integratu què, emu, mi si pare, fattu un passu di capiscitura abbastanza impurtante, perchè ùn semu micca quì in una discussione, è hè sempre l'universitariu chì parla, ùn semu micca quì in una discussione chì avemu à pettu à noi un partinariu chì s'arrizza a mane pà dì: allez, pigliemuci pà a manu, cumu emu à fà pà salvà, mantene è sviluppà sta lingua. Semu quì cù, a ripetu un'ultima volta, cù una struttura istituziunale à pettu à noi chì u so fundamentu, vi rimandu à Rivarol, vi rimandu à Grégoire, vi rimandu à Barère, sò tutte sta filusufia, st'ideulugia quì rivuluziunaria, chì no truvemu à u 18esimu seculu è pocu fà, aghju appena scrittu, hà da esse publicatu da quì à pocu nant'à què, mi sò interessatu à i discorsi d'Emmanuel Macron, presidente di a Republica francese, di Jean-Luc Mélenchon, principale oppunente d'Emmanuel Macron, discorsi di u 2018, chì dicenu à pocu pressu listessu affare, à pocu pressu listessu affare, nant'à u discorsu universalistu di a lingua francese, di a francufunia, di a Francia. Emmanuel Macron dice: « La langue française est une langue universelle, elle a ça dans ses gènes. » scritta cusì, è lassata dans ses gènes, donc une approche génétique de la langue. Jean-Luc Mélenchon dice è scrive, la France est une nation universelle, eccetera, eccetera. Vene à dì, ùn aghju micca à allungà mi nant'à què, chì vo avete una permanenza ideologica in a custituzione di u Statu, di i so principali raprisentanti, da u 18esimu à oghje. U Statu hà cappiatu appena nant'à a quistione di a scola, dipoi l'allargamentu di a lege Deixonne. Ma u fattu si stà chì a quistione di a cuufficialità, passemu in un'antra dimensione. A quistione di a cuufficialità, Saveriu l'hà ramintata, hè una quistione fundamentale di diritti di l'omi. Vene à dì chì cunsideremu cù a cuufficialità, ma al di là di a cuufficialità, chì l'omi, è e donne di sicuru, anu uni pochi di diritti. È u dirittu à a lingua, u dirittu à a so lingua, u dirittu à a so lingua d'identificazione, u dirittu à a so lingua materna, in u spaziu privatu quant'è in u spaziu publicu, cunsideremu cù a cuufficialità chì hè un dirittu fundamentale di l'omu. Stu dirittu quì, oghje, à stu livellu quì, ùn hè micca rispittatu. Dunque, questu era u cuntestu generale di a cuufficialità. U cuntestu più, diciaraghju, più lucale di u libru, in u 2015, dopu à l'accessu di i naziunalisti à e rispunsabilità territuriale in Corsica, ci hè statu, ùn sò micca, una rabbia mediatica in giru à st'accessu quì, è sta rabbia mediatica mi sò avvistu, cum'è voi, pensu, ch'ella s'hè articulata assai in giru, da parte di u cuntinente, in giru à a quistione linguistica. Vene à dì chì in Corsica i media, perchè eranu avvezzi, dipoi uni pochi anni, dipoi u votu di l'Assemblea territuriale à favore di a cuufficialità, a parolla cuufficialità era piuttostu intruta in e menti in Corsica, in cuntinente, a quistione, nant'à tutti i plateaux di televisione, subitu chì c'era un rispunsevule puliticu interrugatu, era: iè, ma a cuufficialità, avete da impone a lingua corsa, avete da impone a lingua corsa, ci hè statu veramente un imballamentu cusì mediaticu, è mi sò avvistu, s'è vulete, ch'ellu si dicia di tuttu, ma soprattuttu n'importa chè, n'importa chè in giru à a cuufficialità. Dunque quì hà stuzzicatu appena u versu scientificu, è mi sò dettu, saria bè di ristituisce i principali cuntorni di u dibattitu è di ristituisce un picculu sapè mudestu in giru à sta nuzione di cuufficialità, interrugalla nant'à parechji modi. Aghju un contu Twitter, in stu mumentu ci n'hè uni pochi chì chjodenu, u meiu hè apertu. È nant'à u contu Twitter facia uni pochi di tweet in giru à a cuufficialità è mi sò avvistu chì, bon, c'era cum'è una cullana di tweet à prò di a cuufficialità chì si meritavanu d'esse spiegati, cuntestualizati. Aghju parlatu cù l'edizione Albiana, chì eranu à favore di u prugettu, è tandu aghju cacciatu stu libru, ripigliendu 50 tweet, ch'aghju spiegatu, sò ogni volta un titulu di capitulu, è ci hè di tuttu, ci hè argumenti religiosi, ecunomichi, istituziunali, nant'à e raprisentazione, nant'à l'ecunumia, nant'à u mondu prufessiunale, puliticu, eccetera, eccetera. Dunque, aghju classificatu què. L'uriginalità, s'ellu si pò dì cusì, al di là di a linea edituriale ch'aghju sceltu, l'aghju scrittu in corsu, in u 2015, perchè avia scrittu assai in francese, è ùn pudete micca, hè appena ciò ch'ellu dicia Saveriu di pettu à l'Assemblea di Corsica, u cumpurtamentu di l'eletti, ùn pudete micca articulà tutta a vostra vita prufessiunale, ciò chì hè u me casu, amicale, famigliale, tutta a vostra rete in giru à a lingua corsa, è à un mumentu datu ghjuvavvi di sta lingua unicamente cum'è pà pretestu pà fà una carriera universitaria o altra affare, à un mumentu datu ci hè dinò à mette e mani, ognunu à modu soiu, ma à mette e mani in a pasta, chì s'è ùn l'avemu micca noi, hè sicuru chì ùn sò micca l'altri chì ci anu à aiutà. Dunque, stu libru, sanu sanu in lingua corsa, dunque un assaghju appena scientificu, chì in lingua corsa ùn hè micca tutti i ghjorni nò più, semu più avvezzi à a literatura, à a canzona, à a puesia, ma ci hè stata una ricezzione di u libru abbastanza bona, chì ci hà permessu di prulungà appena u dibattitu. È 3 anni dopu, cù l'accessu torna di i naziunalisti à e rispunsabilità in u 2018, di ghjinnaghju, bè, torna à a ripruduzzione di u discorsu mediaticu cumplettamente sviatu in giru à a cuufficialità. Dunque, emu parlatu cù l'editore, ci semu detti, saria una bona, avà di traducelu in francese, di pruponelu in francese. Facciu un picculu puntu, perchè a cuufficialità hè què dinò, è eiu persunalmente a dicu appena in modu pruvuchendu cusì in situazione di minurazione, sò contr'à u bislinguisimu, perchè pensu chì u bislinguisimu, cum'è no u pinsemu noi, hè un attrazzu à favore di u duminante, perchè rinforza sempre a lingua duminante. A dicu in furia, ci vurria di sicuru di più spiegazione. Invece sò tutalmente à favore d'apre spazii, ch'ella sippia à livellu di a creazione, di u teatru, di a musica, di a literatura, eccetera, eccetera, dedicati à a lingua corsa è accantu à què spazii dedicati à a lingua francese. 3 anni fà, eiu mi si pare d'esse statu logicu cù mè stessu, aghju fattu un libru sanu sanu in lingua corsa, è 3 anni dopu, senza fà cuncurrenza à a lingua corsa è à a vita suciale di u libru chì hà campatu durante 3 anni, mi sò permessu di cacciallu in francese, di sicuru, perchè apre u spaziu francofonu, sò parechji milioni di parsone, di più chè u spaziu corsu. Chjudu a parentesi, dunque, stu libru hè esciutu pocu fà, è, bon, par avà ci hè quantunque un picculu, ancu puru in cuntinente, vecu chì c'era un'attesa da parte di i nostri culleghi in Britagna, ancu aghju ricevutu messaggi da parte di u Québec, appena dapertuttu, ma assai in Francia, assai Brittoni, l'Occitani, ghjurnalisti dinò, chì s'interessanu appena à u mondu, è aghju cambiatu appena u titulu, pà ùn incalcà micca nant'à a cuufficialità, chì in cuntinente hè una parolla chì passa appena menu, ma nant'à l'idea di ricunniscenza pulitica di a lingua. Questu era u cuntestu di u libru. Avà, nant'à a cuufficialità in sè stessa, postu chì hè a dumanda. A cuufficialità l'aghju da riassume in qualchì parolla, à contu meiu, hè un duvere pà l'istituzione è hè un dirittu pà u citadinu. Una volta chì vo avete capitu què, mi si pare ch'emu fattu u giru di sta dumanda quì, di a cuufficialità, mi ripetu, un duvere pà l'istituzione, vene à dì chì vo sottumittite l'istituzione à uni pochi di cose à fà di pettu à a lingua, è u citadinu, ellu, hè in capacità, liatu à i mezi, di sceglie u so modu d'espressione, qualsiasi a situazione privata di sicuru, ma soprattuttu publica. Dunque, eiu a cuufficialità a vecu cum'è un attu ghjuridicu, vene à dì chì, è quì forse aghju appena una nuanza à purtà di pettu à u discorsu di Saveriu, ma n'emu digià parlatu, ci hè st'idea appena di a quistione d'oghje, di, bon, u Statu ci ricusa, storicamente, filusoficamente, eccetera, puliticamente oghje ci ricusa a cuufficialità, avemu da par noi, emu intesu sti pochi mesi, appena stu mottu quì, st'idea quì di, bon, u Statu ci ricusa a cuufficialità, avemu da par noi. Eiu persunalmente ùn sò micca troppu d'accunsentu cù st'idea quì, perchè? Perchè a cuufficialità hè una ricunniscenza ghjuridica, sia ammaistrate l'apparechju ghjuridicu, sia ùn l'ammaistrate micca. È s'è vo ùn avete micca a maestranza di l'apparechju legislativu, ghjuridicu, custituziunale, a cuufficialità ùn la pudete micca fà da par voi. Ùn la pudete micca. U fattu di custrigne l'istituzione, di fà un duvere pà l'istituzione, di un dirittu pà u citadinu, a me definizione à mè di a cuufficialità, ùn la pudete micca fà. Què ùn hè micca pussibule. Què hè una cuntrattualizazione cù quelli chì ammaestranu l'apparechju ghjuridicu è legislativu in giru à a cuufficialità. Invece, è pensu chì hè l'idea difesa, ciò chì no pudemu fà, ciò chì vo pudete fà, ciò chì u puliticu pò fà, ciò chì l'associ ponu fà, hè inseme mette in ballu ciò ch'ellu si chjama una pulitica linguistica. Ma eiu vi invitu à ùn fà micca cunfusione trà a cuufficialità à u sensu ghjuridicu di u termine, què ùn la pudemu micca fà. Què, vogliu dì, u Statu a ricusa, u Statu a ricusa, sia dumani i Corsi piglianu a so indipendenza è tandu facenu a so custituzione à modu soiu, ma fin tantu chì ci hè un ricusu cusì, pudemu parlà, barattà quantu no vulemu, a cuufficialità ùn l'avemu micca. Dunque, ùn la pudemu micca fà da par noi. Invece, ciò chì no pudemu fà hè circà u più pussibule e vie pà sottumette l'istituzione à un duvere linguisticu è accumpagnà u citadinu versu un dirittu linguisticu, ma ùn sarà micca quellu di a cuufficialità. È què, senza l'appoghju legislativu, senza l'appoghju custituziunale, hà da esse appena più difficiule. Vi pigliu un esempiu, un esempiu solu, ne parlava cù i studienti arimane. U guvernu di a Catalogna, Generalitat, sottumette par un dettu e so borse, è a dicu quì, ci sò dinò culleghi mei amministrativi di l'università, sottumette e so borse, pà i dutturati, à una cumpetenza linguistica. Sè noi pudemu dì dumane l'Università di Corsica, ùn cunnoscu micca abbastanza i statuti di l'università pà sapè a margine d'operazione ch'ella pò avè in stu sensu quì, ma admittemu, dumane l'università dice, bon, bè, vulete una borsa, eiu ci aghju à palisà un livellu C1, par un dettu, di lingua corsa. Ma u lindumane avete u Statu contr'à voi chì vi dice, ma quì ùn pudete micca. Ciò chì ùn hè micca, quì avete un esempiu propiu di ciò ch'ella permette, par un dettu, a cuufficialità. Dunque, dì chì senza cuufficialità pudemu fà tuttu, ùn hè micca vera, dì chì senza cuufficialità ùn pudemu fà nulla, ùn hè micca vera non più. Ci vole à truvà i mezi inseme, cullettivamente, cù, ripetu, l'istituzione è l'associu, ma ùn hè micca un affare individuale, di mette in ballu una pulitica linguistica. Una pulitica linguistica chì hè, sò ogettivi è sò mezi chì vo mittite à u serviziu di st'ogettivi quì. È cumpiaraghju, po forse vultaraghju nant'à l'idea di pulitica linguistica dopu, cumpiaraghju nant'à un affare. Attenti à calcosa, hè chì oghje ci hè un affare chì ùn si parla cà di què è hè nurmale, è hè bè, di a precarità, di a puvertà in Corsica, è vecu spuntà dipoi uni pochi di mesi un discorsu chì saria quellu d'oppone finalmente a puvertà, a precarità, a quistione di a precarità cù a cuufficialità. È di dì, ùn hè micca una priurità. Attenti à stu discorsu chì l'azzione publica è l'affare di a lingua hè un affare publicu, ùn si pò micca oppone à a quistione di a puvertà. Dumane, eiu persunalmente da citadinu, quì nè u cunsiglieru chì parla nè l'universitariu, da citadinu, ùn vogliu micca in Corsica una spezia di Monacu, cù ghjente ricchi è ricconi, senza lingua, senza capacità cullettiva à identificassi à calcosa. È à tempu ùn vogliu micca dumane una lingua corsa cuufficiale, cù parechje migliaia di parsone chì sarianu in a puvertà. Dunque, questu hè un affare impurtante perchè a sò chì hè una quistione chì v'avete dumandatu voi di trattà, chì preme assai i studii corsi, d'ùn oppone micca i sugetti tipu puvertà, cuufficialità, sò dui affari sfarenti, sò dui affari chì si cumplettanu è chì facenu a sucetà. Ti ringraziemu, Rumanu, pà stu puntu. Dunque, ritinimu quantunque par rapportu à ciò chì si pudarà dumandà è fà sullicitazioni più in avanti nant'à sti punti quì. A cuufficialità ferma quantunque un attrazzu chì teni quantunque i so specificità, i so particularità, è ùn ci scurdemu micca di sta dimensione ghjuridica chì dà una permissione, un drittu à u citadinu chì, pà stu pocu, ùn u pudemu micca, secondu ciò chì tù dici, acquistà di modu autonomu in u quadru attuali di a legislazione. Dui paroli pà riprisintà l'associ, Michè, po diceraghju eiu dui paroli dinò, ma curti curti, nant'à a pulitica di l'università è ciò chì no femu quì da università, in stu quadru, per u intantu, aspittendu a cuufficialità. Eccu. Ti ringraziu, Alain. Dunque, anch'eiu, quandu tù m'hai prevenutu, bon, era pocu fà, enfin, m'avia fattu chjamà dighjà prima, è dopu m'hà chjamatu in parsona. È in effettu, bon, ùn aghju micca appruntatu calcosa, aghju cuddatu à fà, u sapete, ùn ti inchietà, eiu ùn aghju micca appruntatu, chì aghju sempri dui cartulari cù un pocu d'affari drentu, è mi sò dittu, poni sempri ghjuvà, è l'aghju presi cù mecu. Dunque, possu parlà di forse trè picculi affari, ramintà à a lestra a noscia dimarchja, cù l'idea piuttostu di, à un mumentu datu, ricascà nant'à u fattu chì, cum'è emu dui conti, dui lati, unu, d'essa nant'à u terrenu per circà d'essa cuncreti, ma à tempu un antru contu più rivindicativu, chì ci hà purtatu à un mumentu datu, ghjustu à puntu, di scuntrà, cumu dì, a direzzione di a lingua corsa è à tè, o Savè, pà parlà di ciò chì si pudaria fà intantu d'ottena a cuufficialità. Dunque, ghjustu à puntu, hè veramente un sughjettu, ni parlaremu. È forse un antru affare chì possu dì, piuttostu chè di ramintà tuttu ciò ch'emu fattu, di purtallu cù un accostu particulare, di dì chì pensu chì emu avutu cunsiquenze nant'à a sucetà, dunque, stu contu assuciativu, chì pesu pò avè, vi diciaraghju u sintimu chì cunnosciu, forse n'avarete un antru. È dopu prufittà di l'occasione per fà ricuddà ciò chì noi sintimu in carrughju è pudemu essa tistimunianza di, cumu dì, ricuddani avà uni pochi di rimarchi, diciaraghju cusì pà u mumentu, ma vidarete chì ci sò parechji parsoni chì si facenu i dumandi, sò di orizonti differenti. Allora, per ciò chì hè, nanzi, allora, à a lestra ciò ch'emu fattu è in chì sensu è chì ci cunduce. Allora, u cullettivu, rammentu dinò chì à u liveddu di a dichjarazione in prefettura semu un associu, ma sì dinò in i fatti semu un cullettivu, vene à dì chì riescimu à adunì parechji associ, l'emu fattu a dimustrazione in parechje occasioni, à l'occasione di mubilizazioni maiori. Dunque, u cullettivu hà agitu annant'à parechji canti, un primu cantu di quiddu d'esse annant'à u terrenu, micca forse par sbuccà annant'à un affare veramenti cum'è a creazione di, diciaremu, cum'è una scola privata, ùn hè micca quissa, ma pensu chì piuttostu emu fattu una dinamica è emu cunvintu parechje persone à capì chì a lingua corsa pudia esse in tutti i duminii di a sucetà, chì a lingua corsa si pudia impatrunì certi duminii induve ùn c'era più, chì finalmente, cumu dì, emu datu l'esempiu à parechje occasioni, chì face chì dopu à noi d'altri associ anu cuntinuatu in u so circondu, è era veramente a noscia vulintà. Allora, quì s'hè da dì chì attraversu ciò ch'emu fattu, l'animazione pà i ziteddi, ciò ch'emu chjamatu à principiu stondi corsi, cunferenze tematiche, l'animazione durante i fieri, festival, animazioni spurtivi, sapemu chì daretu à noi, l'animazione durante i musei, d'altri anu ripresu st'affari quì, è ne semu cuntenti di vede chì finalmente emu servutu d'esempiu, era quissa a noscia vulintà. Dopu, dinò, sempre à liveddu, allora quì piuttostu versu un cantu rivendicativu ma originale, pensu chì dinò emu fattu, emu servutu d'esempiu, in u sensu chì emu introduttu una manera originale di rivendicà, chì innanzi a rivendicazione era piuttostu un pocu sivera, trista, è si cumpia suvente par via di, cumu dì, ognunu rientria in casa cù, cumu dì, quasi à la disperu, o allora si partia in baruffa. Invece chì quì emu cercatu à culurì l'affare, à dà un versu più dinamicu è festivu, è eccu, dunque, in più l'emu fatta à occasione chì ùn eranu micca, cumu dì, senza cunsequenze, postu chì una grossa mubilitazione ch'emu fattu quì in Corti, cù l'aiutu di l'università dinò, s'hè fatta nanzi à un votu à l'Assemblea. Hè vera chì ci n'hè statu d'altri, ma quì, postu chì ci n'era un antru previstu, era bè di fà calcosa nanzi, è pensu chì emu avutu un pesu annantu à e cuscenze à stu mumentu quì, di vede chì, d'altronde, vi possu dì, suventi, ci vole à sapè chì quantunque u cullettivu hà 12 anni avà, ci semu creati in 2007, sottu à a mandatura di dritta, è c'era Giorgi à l'epica chì s'occupava di a lingua corsa, chì ci dicia, ancu s'è, bon, forse ùn hà micca fattu abbastanza rispettu à ciò chì no dumandemu, di sicuru, ma digià à l'epica era cuntentu di truvà un mezu assuciativu dinamicu, parchì à eddu li permettia d'avè un discorsu chì era un pocu di più intesu. Listessu affare cù Ghionga, listessu affare, parchì s'appughjaiani annant'à calcosa chì era annant'à u terrenu. Dunque, a presenza annant'à u terrenu, dimustra chì à tempu a ghjente facini affari cuncreti, dunque parlà corsu intornu à sughjetti è tematichi, fà azzioni in certi duminii, ripetu, quandu emu fattu annant'à i manifestazioni spurtivi, culturali, eccetera, di dì chì u corsu si pò piddà u micru è parlà corsu, micca fà ciò chì d'abitudine a ghjente facini in francese, è si pò fà in corsu, hà cuntribuitu à custruì, cumu dì, un aspettu pusitivu pà a lingua è hà datu cunfidenza à parechji. Allora, hà rinfurzatu, secondu à noi, certi naziunalisti chì si pudia di sicuru cuntinuà u cumbattu, è à quiddi chì ùn erani micca naziunalisti, chì finalmente sta rivindicazione di a lingua avia una vera realità annant'à u terrenu, è dunque l'hà cundutta à vene annant'à e rivindicazioni più cunnisciute in u cantu naziunalistu. Dunque, eccu, pensu chì forse emu fattu dinò a dimustrazione chì parechji affari si pudia ottene è mubilizà, si pudia mubilizà senza viulenza, ùn era micca una necessità. Eccu, emu cuntribuitu à sparghje i cuncetti dinò, dunque, a cuufficialità, tuttu, micca u cullettivu chì hà inventatu u cuncettu, mi ne vengu d'avè manifestatu à l'epica chì u cullettivu ùn esistia micca à l'università, pà a cuufficialità. Ma pensu dunque chì quì emu cuntribuitu à sparghje bè sta nuzione. Una nuzione chì emu cuntribuitu à sparghje bè, hè a nuzione di sucità bislingua. È u fattu stessu di rivindicà è di purtà a ghjente à fà mubilizazione, cum'è in Aiacciu, a grossa mubilizazione chì hà purtatu, sì, 5000 persone à tempu, ma 6000 in tutta a ghjurnata, parchì hà cuminciatu à 2 ori di dopu meziornu è hà compiu à mezanotti. Dunque, ùn sò micca tutti listessi persone chì sò passati quì à u listessu mumentu, hà cambiatu mori. È dunque quì hè sicuru chì a nuzione di sucità bislingua hè intruta in u capu di parechji persone, è emu fattu capì chì per noi vulia dì chì dapertuttu u corsu duvia esse prisenti, lacà nisciun cantu di a sucità. Ciò ch'emu purtatu, sò chì à principiu emu avutu i chjami, hè l'affare di l'immersione. Allora, avà Saveriu n'hà parlatu, hè bè chì a cullettività hà ripresu sta rivindicazione. Mi ne vengu quandu emu fattu a prima cunferenza in u 2010, era calcosa chì micca tuttu u mondu cunniscia, tuttu u mondu era piuttostu annantu à u contu di u latu di u bislinguisimu, certi ancu chì sò prisenti in sta sala quì, sò chì erani contr'à à principiu chì avà ani vulatu, è sò chì certi sò ancu cunvinti, è sò in a sala, chì l'immersione ùn hè micca necessaria. Noi emu sempre dittu chì, à u cuntrariu, era più chè necessaria, chì era versu st'affare quì chì ci vole à andà, è ancu più, ancu s'è di sicuru emu ancu previstu in e nostre rivindicazioni chì avemu dipoi u 2007, era à a fini, è di dì chì, bon, emu 16 rivindicazioni, sviluppatu dopu in 32 rivindicazioni, cù l'associu, cù un travagliu ch'emu fattu cù i nostri amichi baschi. U fattu si stà chì noi emu digià previstu chì i dui lingui, sugnemu chì emu à riesce, pensu chì emu à riesce, ma ci hà da vulè cuntinuà à battasi. Ci hè una vera cuufficialità, i dui lingui campani accantu, sapemu chì à un mumentu datu ci n'hè sempre unu chì pidda a suprana nant'à l'altru è chì dunque emu ancu imaginatu un urganisimu di rigulazioni per mantena stu bislinguisimu in tutta a sucità, una vera sucità bislingua. Ma, bon, è ùn sarà micca duru à mantena, perchè s'è no riiscimu à fà richjappà u corsu à u so livellu à pettu à u francese, dopu ùn vecu micca perchè saria cumplicatu, è a ghjente si n'avvidaria nimancu, ma ci saria un urganisimu chì saria quì per dì, ah, eccu, quì u corsu ripidda forza, hà più forza chè u francese, tandu quì ci vurria forza, fà, cumu dì, dà un pocu di più publicità à a televisione, à u francese, quì, bon, ci saria sicuramente affari à fà. Dunque, l'immersione l'emu fattu prugressà è ci hè un affare chì per u mumentu ùn emu mai intesu ripresu, chì hè statu ripresu da, cumu dì, da l'eletti, di a furmazione ubligatoria per tutti l'impresi. Allora, sò chì certi ci avianu ancu dittu chì st'affare quì hè veramente un'utupia, chì hè un sognu di u cullettivu. Ci hè qualchissia chì hè di dritta, chì hè quasi, bon, avà hà cambiatu di discorsu, ma à un mumentu datu chì era più versu u cantu regiunalistu, bon, di Jean-Martin Mondoloni, possu dì, m'avia fattu una dimustrazione chì m'avia stumacatu, m'avia dettu, bè, bè, finalmente hè d'accordu cun noscu, ma bon, à mi dici d'un cantu chì nimu la pò senta, ma allora vi dicu, hè chì hà fattu a dimustrazione chì finalmente dicia, bon, avemu fiddoli à andà à a scola, à andà à a scola, à sente u corsu, à amparà u corsu, à andà forse sì dumane ci hè a cuufficialità chì u corsu ùn hè micca impostu drentu à l'imprese, chì ci cuntintemu di un affare di stabilimenti publichi. È bè, emu à andà à a posta, tantu quì possu sente parlà corsu, emu à andà, ma ùn ci vocu micca tutti i ghjorni à a posta, emu à andà, cumu dì, in un locu dinò publicu, in un locu regiunale, induve si pò parlà, sente parlà corsu, bon, tantu megliu, ma in i magazini, in tutti l'impresi, s'è u corsu ùn hè micca impostu, à un mumentu datu, una furmazione di persunale, è bè, ùn si sentarà micca. Dunque, ricunniscia chì ci vulia impone u corsu in tutta a sucità. Allora, noi ciò chì no dimu, di sicuru, prisintatu cusì face paura, ma l'emu dittu parechji volti, in fin di contu, hè ciò chì a ghjente dumandani. Quandu li spieghemu, tuttu u mondu dici, noi ciò chì no vulemu, hè chì u corsu, cumu dì, u poschimu imparà annantu à u locu di u travagliu è micca avè a necessità di sorte a sera, à 6 ore dopu u travagliu è tuttu. Dunque, s'è una furmazione si mette in piazza in tutte l'imprese di Corsica, pensu chì sarà benvinutu per tuttu u mondu. Allora, di sicuru quì, per riesce un pocu in st'affare quì, ci vole un statutu particulare, senza cuufficialità, st'affare quì ùn si pudarà micca ottene, à menu di cunvince pienamente bè tuttu u mondu, ma eccu. Dopu, allora, versu a cunclusione, ghjustu un affare, dì chì emu scontu in u 2017 à Saveriu è a direzzione di a lingua, per fà ricurdà è fà parechji pruposti, anu avutu u contu educativu, u contu di a sucetà, per dì chì quì veramenti ci sò parechji affari à fà senza aspittà l'ufficialità. Dunque, à u livellu di l'educazione, hè vera chì ci vole à fà u forcing per ottena, appena, cù u Statu, di ottena i mezi di fà una furmazione di tutti i persunali chì sighjinu in e scole primarie in più di l'insignanti è drentu à i licei è culleghji di prufissori di l'altre discipline chè u corsu. Per esempiu, ci sò parechji affari chì si pudaria ottena senza una cuufficialità, senza mudificazione d'un statutu. Ma quì ciò ch'emu bisognu sò eletti chì anu à briunà, chì anu à rivindicà, perchè u Statu ùn accetterà micca s'è ùn sò micca quì per appughjà sta rivindicazione. È dopu, per a sucetà, ciò chì no aspittemu sò parechji affari, aviamu scontru l'eletti, è annantu à parechji affari, ci anu dittu chì ùn pudianu micca avanzà, ch'ellu sighi annantu à l'affare di a traduzzione, ch'ellu sighi annantu à l'affare, cumu dì, di certi furmazioni per certi cuncorsi. Noi arrigrittemu st'affari quì. Invece chì, è dinò, ùn vidimu micca avanzà abbastanza, di annantu à sta famosa cartula di a lingua chì hè stata iniziata annantu à l'anziani mandaturi, chì a cullettività cerca à prumove ancu di più, ma noi dimu chì quì ci vurria veramente mette i mezi, perchè di quì chì, cumu dì, finalmente pudè introducesi in tutta a sucetà. È pensu chì ùn la vidimu micca, ci vurria una vera squadra incaricata di fà signà è di cuntrullà s'è a cartula hè veramente realizata in tutti i lochi di Corsica, micca solu in municipalità. Eccu, dopu pudaremu parlà, ne riparlaremu dopu. Emu fattu pruposti annantu à una pruposta specifica annantu à i cartuli, per elaburà una cartula specifica per i fieri. Quì dinò ci saria da dì, perchè semu un pocu disillusi da a reazzione di a cullettività, è sapendu chì, è ancu ùn sò micca eiu rispunsevuli di i fieri, sò chì a ghjente rispunsevuli di i fieri, a vi possu dì, dunque quì toccu à u terzu livellu, ùn sò micca cuntenti di ciò ch'anu pussutu senta è a risposta chì li sò stati dati, è, malgradu tuttu u travagliu chì era statu fattu da u cullettivu, annantu à u terrenu, annantu à dui fieri simbolichi, Aregnu è Filitosa, induve avemu fattu tuttu un travagliu per curtisà i fieri, quiddi chì sò passati culà anu capitu chì u tempu di a prisenza di u cullettivu, intria in una fiera induve si sintia parlà corsu à u micru, tutti l'affari eranu in corsu. Quissa dinò per dì chì per noi u corsu à un mumentu datu, u francese ùn avemu micca forza bisognu di mettelu dapertuttu, ma u corsu ci vole à esagerà a so prisenza, perchè ci hè un bisognu tamantu per ghjunghje à un equilibriu. È eccu, hè di cusì chì hà da compie. Dunque, dui paroli, chì quantunque ciò chì ricordu da u terrenu hè chì a ghjente dicini chì aspettani di più da i nosci eletti, è eccu, dunque speru chì Saveriu ci m'hà da cunvince chì anu da fà ancu di più. Li daremu a parolla, bon, ùn hè micca una trappula, o Savè, un veru dibattitu, quì, à tempu, l'onori sò castighi è tocca dinò à l'eletti à assumà a so pulitica. Dunque, ritinimu, dunque, una via di corsufunizazioni di a sucità, quì, à mezu à rivindicazioni tanti, è, scuseti, dunque, un insemi di azzioni è rivindicazioni chì sò à prò d'una via di a cuufficialità. Pò dassi chì à un mumentu datu, un statu di corsufunizazioni di a sucità ùn pudarà schisà, u guvernu ùn pudarà schisà un fattu di Statu, di dì, eccu, semu ubligati à dà un antru statu di a corsufunizazioni. Dui picculi paroli mei da vicepresidenti lingua corsa quì à l'università, pà fà un picculu puntu è pà pudè cagiunà uni pochi di dumandi nant'à l'università, postu chì l'università hè un locu d'autunumia è à tempu un locu in leia stretta è sempre in cunnezzioni, diceraghju, cù l'altri cullettività, in particulare a cullettività di Corsica, ma u mondu sanu di cultura, di a cunniscenza è di l'educazione è di a furmazione in Corsica. Par dì chì a pulitica di a lingua corsa quì hè stata cum'è dì, ind'è l'ADN di l'università à u mumentu di a so riapertura in 81, postu ch'emu creatu in 82 u DEC, u Diplomu di Studii Corsi, Diplôme d'études corses in francesu, è chì da tandu ùn s'hè mai smintita l'indiatura, l'ingagiamentu in l'università à prò di a lingua. Allora, di sicuru ci sò fileri chì sò più specializati, in particulari a FLASH, chì sviluppa tutti i filieri di specializazioni in studii corsi, ma dinò, in u frattempu, s'hè integratu l'IUFM, l'Istitutu di Furmazioni di i Maestri, chì hè diventatu l'ESP è chì turnarà à cambià di nomu quist'annu, à quandu mai, è chì dinò hè oghji una cumpunenti essenziali di a furmazioni di i maestri iniziali, ma chì hè dinò sullicitata ind'è a furmazioni cuntinua, ind'i so prerugativi, par esempiu, u pianu maiò, u grand plan di furmazioni di lingua corsa, hè in grandi parti l'ESP chì n'hè à capu ind'è a so missa in onda è ind'è a so urganizazioni. Rammentu dinò chì l'ESP hà fattu una dumanda chì hè stata unurata di diagnosticu, vene à dì dumandà à chì puntu ni semu di a corsufunia di i maestri nant'à u terrenu, par avè un ritornu è par pudè urganizà a furmazioni cuntinua di modu più fattivu, ciò chì mi pare un affare impurtantissimu, ci puderemu vultà. L'università hè dinò à traversu à i non specialisti, o dinò un ingagiamentu maiò, postu chì tutti i studianti di l'università anu un insignamentu di lingua corsa chì và ver di una certificazione, sò uni pochi quì, fra i quali aghju vistu à Nicola Sorba quì, aghju vistu à Patrizia, à insignà in stu quadru quì, chì mi pare impurtantissimu dinò in a corsufunizazione di studianti, dicu bè, non specialisti, è tutti sò tocchi, cù livelli appena sfarenti, ma forse ci puderemu vultà. A cultura, di sicuru, hè tocca dinò, cù i ciculi quì chì sò dati attraversu cuncerti, teatru è dinò attelli, chì sò à prò, micca tutti, ma per certi è uni pochi, una bella poca, à prò di a lingua corsa. L'università hè dinò un locu chì leia uni pochi di cunvinzioni, a principali, è vultaremu forse nant'à quissa, hè a cunvinzioni tripartita cù a Cullettività Territuriali è u Statu, chì hè un arbu maiò chì ci faci campà quì è funziunà, ma ci hè dinò cunvinzioni altri, emu parlatu di l'Accademia, pensu per esempiu à a cunvinzioni di l'ESP chì leia l'Accademia in u quadru di insignanti chì no ricivimu quì, ma dinò in u quadru di u partenariatu liatu à a furmazioni cuntinua è à u cumplimentu à i cuncorsi in a furmazioni iniziali. È po cunvinzioni diversi, ùn l'aghju micca tutti in capu, cù a Sardegna, cù i media, sempri à prò di a lingua corsa è u so sviluppu. Dui paroli pà difinì a pulitica attuali, aspittendu, aspittendu, dumè, ne puderemu turnà à parlà, ssa signatura di a cunvinzioni tripartita, però, dunque, Saveriu, ci arricumandemu, ma femu qualcosa parchì avanzi, d'altrondi. Dunque, ch'emu missu in ssa cunvinzioni tripartita, iè, iè, ma quissa hè impurtantissima. Ci indiemu noi altri è prupunimu quadri strutturanti pà ghjunghja cù i nosci cumpitenzi, cù a noscia spirtizia, à prò di u sviluppu di a lingua corsa in a sucità, i principali, dumandemu à participà è forse à piddà l'iniziativa di l'elaburazione di un quadru di riferenza di a lingua corsa prufessiunali è usuali, chì a neulugia, a lingua corsa si devi adattà à u so mondu, à u so terrenu. 40 anni d'usu di ssa lingua sò passati, ci vole à fà un bilanciu è po dopu mettalu in cumunu è fà pruposti novi. Dunque, lessiculugia, grammatica, eccetera. Tuttu stu quadru di riferenza. Aghju ammintatu nanzi a noscia certificazioni, ci hè a certificazioni dinò aggregata da a Cullettività Territuriali, ci sò parechji iniziativi quì. Noi altri femu funziunà un usu di a certificazioni appughjenduci nant'à l'Europa. Saria una bona, tutti insemu, di armunizà ssa certificazioni è di dà, ghjustappuntu, a pussibilità à l'insemi di a sucità, à l'impresi è altru, di pudè certificassi à un mumentu datu cù una pulitica di l'impresi chì vinaria à piddà ssa certificazioni unica, diceraghju, è labellizata cù u stampinu corsu, Università è cullettività, fra altri, ma c'entrini dinò quì l'associ in stu quadru quì di a furmazioni, ùn emu micca esclusività. Dinò una pulitica di numerizazione, di missa à dispusizione di l'opari, sò chì ci hè un vechju prughjettu di una bibliuteca naziunale di a Corsica, quissa a pudemu purtà noi altri dinò cù un'iniziativa chì hè stata chjappa qualchì annu fà cù a M3C, Médiathèque culturelle de la Corse et des Corses, è chì si pò arricchì è chì si pò sviluppà à prò di una missa à dispusizione glubale di l'opari è di u patrimoniu litterariu, scrittu, etnograficu, in Corsica. Ci hè dighjà un pocu d'affari si facini, ma sta pulitica quì di missa à dispusizione, in qualunqua sfruttu pussibuli, hè impurtantissimu. Infini, ultimu prughjettu chì emu missu in a cummissione tripartita, hè impurtanti perchè ùn l'ai micca mintatu, noi prupunimu, in u quadru di i centri immersivi, iè, ma ghjustappuntu, ùn l'ai micca mintatu, segnu chì a cumunicazione ùn hè micca passata. Hè un peccatu, è s'e ùn l'ammintava micca, Dumenica Verdoni a mi rimpruvaria, emu un prughjettu ind'è l'accunciamentu di a vechja scola nurmale d'Aiacciu, chì duvaria piddà, chì hè pruprietà oghji, dopu u Cunsigliu Generale. Pierre-Jean Luciani diceria, on comprend rien, ma hà capitu tuttu. Hà dittu, on comprend rien, mais bon, tipu, on comprend rien, ma a sà longa. È dunque, quì ci hè un prughjettu, i centri immersivi, l'hai ditta ghjusta, ci hè bisognu di spichjà a variatezza cù i Rucchisgiani è l'insemi di i righjoni corsi, ma ci hè dinò un bisognu culturali è urbanu di sti centri immersivi. Dunque, vo sapete, ci hè un prughjettu chì hè dipusitatu in i lucali di l'ESP Aiacciu è chì interessa a Cullettività di Corsica. Nò, ma à tempu, nò, ma ci vole à metta nant'à u tavulinu dinò ciò chì hè prupostu da unu è l'altru è tuccarà à ognunu di caccià ni u so prò, chì tiremu tutti nant'à listessa funa di a cuufficialità è una sucità bislingua. Sapè dinò chì l'università hè à capu di diplomi universitarii appena apposta à una dumanda prufessiunali, par esempiu, u diplomu universitariu di ghjurnalisimu cursofonu, ci hè statu dui sessioni, ci hè statu 20 diplumati à l'ingrossu, 19 circa. È aspittemu dinò, forsa, di rilancià stu diplomu è pensu d'avè fattu un giru abbastanza colmu, mi mancarà un pocu d'affari, ma pensu d'avè ammintatu tuttu nant'à a pulitica di l'università. Eccu, emu da piantà quì, a parolla avà hè voscia. Pà i culleghi vi dumandaraghju forsa di dà priurità forsa à i sindicati studianti è à i studianti d'in prima, di modu à apprufittà di a prisenza di i nosci invitati. Voli risponda subitu à i dui o trè punti? Ok, dopu t'avete a parolla. Nò, ùn aghju micca fattu u spostu largu, perchè largu è longu di ciò chì no avemu, ma ghjustu per dà un'idea, quantunque no mettimu quantunque u sughjettu i soldi di a Corsica. Bon, sapete chì simu difettosi dipoi sempre, ma questa, simu aperti à a critica, ma questa simu abituati. U puttachju hè chì emu una squadra di 10 persone è quandu avete una missione, cum'è a sentu quì, una missione tamanta, ci hè da vulè à fà di u corsu, a dicu cusì quì, ma a dicu dinò à l'eletti, ci hè da sapè s'ella hè una priurità naziunale. Per mè hè una priurità naziunale. S'ella hè una priurità naziunale, ci hè da vulè à fà d'un'altra manera, di cambià, u francese dice changer de paradigme, changer de braquet, perchè emu pigliatu una struttura chì ùn hè micca cum'è a struttura di l'educazione naziunale. Noi emu attaccatu à fà u corsu 40 anni fà è c'era un'impalcatura pedagogica tandu, cunsiglieri pedagogichi, chì sò i stessi oghje. Parlu di numeru, u numeru di persunale. Perchè quandu voi vidite a crescita, chì hè tremenda, di l'effettivi, chì vo firmate cù listessa impalcatura, questa ùn emu micca i mezi, ancu u Statu ùn mette micca i mezi, bon, bè, ghjustu, nò, ghjustu per dui o trè punti, avete vistu chì Corse Matin emu fattu, ci hè quantunque, a dicu cusì, un pianu media, dunque finanziemu tutti i ghjurnali, ch'ellu sia da Via Stella sinamente à Corse Matin, passendu per Parole di Corse, Alta Frequenza, Terra Nonda è Passa è RCFM, cù tutte ste emissione in corsu. Per esempiu, finanziemu per esempiu, quì à Sanu, per esempiu, l'emissione Sapientoni. Bon, sì, bon, finanziemu dinò, dicu cusì, u duppiamu avà di i filmi chì si facenu, finanziemu l'associ, a fiera, parlà di a fiera, à Rennu anu dumandatu 3000 euro per a corsufunizazione di a fiera, l'emu dati. Bon, avà, s'aghju à parlà corsu di a fiera, possu parlà, senza fà mi pagà, ma... Iè, ma ci vole una valutazione quantunque, voilà, ma questa hè impurtante, perchè ciò chì n'emu fattu avà, ciò chì no mettimu in piazza avà, hè ghjustu appuntu a valutazione pulitica publica di u fà l'argent de la Corse. Bon, sinamente avà, quelli chì eranu nanzu à noi danu i soldi, avianu cusì un sullevu, un soulage, la bonne conscience territoriale, oui, demu i soldi per u corsu. Ma ùn basta micca. Oramai ci vole à fà una valutazione è impiegalli megliu, perchè chì più và è più omu s'accorge chì ci hè quantunque una calata, diceraghju, di soldi, di fondi, diceraghju, è simu ubligati à un mumentu datu, cù ciò chì si passa, les gilets jaunes, a ghjente parla avà di insiste nant'à l'aspetti suciali, di fà un sforzu territuriale nant'à stu casu quì. Dunque, ci hè quantunque, emu truvatu dinò e finanze, a sapete bè, questa ùn ne parlu micca, ma manca 100 milioni, dunque, 100 milioni, u pocu face l'assai in corsu, è sapete chì i soldi dopu i cuntemu. Dunque, possu piglià cusì 40 esempi di ciò chì n'emu fattu, è di ciò chì n'emu fattu dinò, ma, bon, per esempiu quì, pigliava a furmazione. Furmazione, a sai tù, emu finanziatu quantunque l'attelli per persone maiò gratisi, a sera, in sei regioni di Corsica. Bon, dinò un sforzu suciale d'integrazione di a pupulazione chì ùn sanu micca parlà corsu, corsi è ghjente di fora, furestieri. Dunque, bon, ùn possu micca listinà, bon, possu parlà. Ci saranu dumande, sì, di tutta manera, u bilanciu cumplettu ci vularia à ghjustu per dì chì, bon, femu. Ok. Prima dumanda, Marina Branca, forse per Saveriu, per una dumanda di strutturazioni. Eccu. Bonghjornu à tutti. Dunque, forse una dumanda appena generale, perchè, nò, pà voi. A sapemu chì ci hè un serviziu di lingua è cultura corsa, chì sò più o menu una decina di parsoni, è mi dumandava s'è ùn c'era, enfin, s'ùn era micca una bona di fà un uffiziu di a lingua corsa, postu chì, bon, voi aveti dui barretti omancu, è ancu di più, ma d'avè una parsona veramenti incaricata è un uffiziu in giru à tuttu st'affari, è di mette in ballu una vera pulitica linguistica, chì ùn sighi micca solu indiata versu l'insignamentu, ma ind'un campu più tutali, postu chì a lingua hè un fattu tutali. I me insignamenti di sociolinguistica. Dunque, à chì ne semu di st'affari? È dopu, forse una dumanda liata. In Catalogna, a pulitica linguistica hè liata à una squadra di sociolinguistica. Quì à l'università, chì si pudaria fà da parti di i sociolinguisti pà mette in piazza una currelazione trà a Cullettività di Corsica è l'università? Ok, forse a prima dumanda pà Saveriu è forse a siconda, Rumanu, dì un parè, sinnò possu dì, possu dì. A feraghju corta, perchè sinnò un uffiziu è forse precisà, dunque, stu cunsigliu, s'ellu si mette in piazza o nò. Hà ammentatu u serviziu, ci hè una direzzione, dunque, di a lingua corsa, cù una decina, 10, à l'ingrossu 10 persone, avà, perchè simu stati più pochi, è emu circatu di cresce quantunque l'effettivi. Ci hè quantunque dui servizii, un serviziu di propiu furmazione è educazione è un serviziu di diffusione sucetale. Travaglianu, u fattu sta chì manchemu quantunque di risorse umane. S'è no avemu l'ambizione chì no avemu quì, ci hè da vede puntuatu di, bon, u fattu hè chì, a sapete bè, circhemu d'un, un pôle d'embauche, dice chì sì, dopu si pò piglià tuttu u mondu, ùn hè datu chì si face, ma l'idea forse di sviluppà. Allora, perchè micca un uffiziu oghje? Questu hè un dibattitu, vogliu dì chì noi, fin tantu chì i naziunalisti anu u cumandu, ùn ci hè micca bisognu forse d'avè una struttura staccata da u putere esecutivu. L'esecutivu hà una direzzione, applica una pulitica. Induve ci hè un uffiziu, badate bè, sò lochi induve l'uffiziu, per esempiu, u Paese Bascu, o in Occitania, o in Bretagna, l'uffizii sò staccati. cù finanziamenti, ma una parte impurtante di u Statu, in l'uffiziu, in l'amministrazione di l'uffiziu, è intantu ci hè un cuntrollu di u Statu francese nant'à ste pulitiche quì. Vole dì chì, à un mumentu datu, enfin, parlu per oghje, hè un locu chì per noi, fin tantu chì u naziunalisimu hè à u cumandu, hà interessu, forse allora à fà d'un'altra manera, d'un altru modu, un'altra urganizazione, ma ùn hè micca una necessità per noi oghje di creallu cusì. Par contru, dicia u Pizzutu, par contru, à livellu di, ammentate u travagliu d'università di a sociolinguistica, ci hè quantunque, emu à prupone da quì à pocu un antru cunsigliu di a lingua, induve ghjustu appuntu ci sarà stu mischju, emu à mubilizzà cusì l'attori culturali, linguistichi, universitarii, in un cunsigliu, ma un cunsigliu chì sia, bon, ci n'hè statu unu, hè statu, s'è no cacciemu una cummissione, hè statu, si pò dì, un fiascu à livellu di u travagliu, dunque simu in traccia di dà un'altra definizione à a sciavata quì à 2 mesi, una pruposta à l'Assemblea di Corsica per mette in piazza, à rientrata, un cunsigliu di lingua cù una poca di cummissione, dunque, cù i duminii chì avete parlatu, sociolinguistica, neulugismu, un affare chì abbia, diceraghju, un'azzione forte nant'à a vita, nant'à sta campagnata di cuufficializazione. Bon, vogliu dì quantunque chì par raportu à ciò chì dicia Rumanu, simu quantunque d'accordu nant'à st'idea chì ci hè à tempu, minemu à tempu nant'à a botte, nant'à u chjerchju, perchè chì ci hè sta custruzzione paziente chì no femu dipoi tant'anni è chì no circhemu di fà avanzà, è à tempu ci hè sta neguziazione cù u Statu. Questa, bon, ùn si pò micca tutti i ghjorni nant'à u ghjurnale per dì femu què, dumandemu què, ma ci hè quantunque una pressione chì no mettimu nant'à l'istituzione per, ghjustu appuntu, strappà. Allora, ùn aspettemu micca, ma in u frattempu ci hè da fà qualcosa è ci hè l'amore. Ma torna una volta, eiu pensu chì ci hè qualcosa chì ùn hè micca statu ammentatu quì, è mi dispiace di dilla ancu à Michele, hè chì a vuluntà pupulare, eiu a cercu sempre, cercu i Corsi chì parlanu corsu, chì si mettenu in situazione di parlà corsu in qualunque ora, in qualunque mumentu è in qualunque locu. Dì, per avà ci manca. È aghju pigliatu l'esempiu di l'eletti, ma dapertuttu, eiu aspettu di novu a vuluntà di u populu è di vulè, micca dì on veut parler corse, on veut le corse. Questu hè moltu in bocca. Di mumentu datu, passà à l'attu di vita, à l'attu di parlà. È questa, per avà, ci manca ancu à noi. Ti ringraziu. Ma dò a parolla à Dumenica Verdoni, chì hè appena pressata è cusì si pò sprime prima d'andà. Ringraziu à tè, voilà. Nò, eiu ùn vulerebbe micca quantunque chì, soprattuttu i giovani, i studienti, possinu pensà chì a cuufficialità in Francia è in u quadru di u Statu francese ùn sia micca pussibule, ovviamente. Articulu 74 di a Pulinesia francese, nò. Poi chì s'è vo andate in Pulinesia francese, dunque, a scola materna hè immersiva, d'accordu? È di modu generalizatu. A scola primaria, a lingua tahiziana hè ubligatoria. D'accordu? Ubligatoria, eh? Cullegiu è liceu, cuntinuità di l'insignamentu per tutti. Ghjè in u spartitempu, d'accordu? Università finu à u master, è in a furmazione di furmatori dapertuttu. Nò, perchè chì, di quantunque, dinò, bon, dopu, sicuru, ognunu face ciò ch'ellu pò, eccetera. È s'ella campa, l'allevemu, dice u corsu, eh? Voilà, a lingua corsa. Va bè, ma po chì, à livellu di a cuufficialità, hè quantunque un prublema puliticu. D'accordu, eh? Pudete fà ciò chì vo vulete, andà finu à a fine di tutti i statuti, di tutte e pussibilità. U prublema hè di sicuru puliticu. Hè vera chì, bè, insignà per a tramandera di a lingua, insignà a lingua corsa ùn basta micca, emu capita quessa, ma hè necessariu. O sinnò micca pussibule, eh? Dunque, di sicuru, al di là, à livellu suciale, prufessiunale, in tutti i campi, i media, eccetera. Ma à livellu di l'insignamentu, ci sò di regione francese gestite da l'articulu 74, chì in u quadru di sicuru di a Custituzione francese, quant'à mè, s'aghju sempre, aghju pigliatu perchè chì dopu di volte, bon. Ma à livellu di l'articulu, hè chjaru, veramente, dice: si la langue officielle de la Polynésie française est le français, la langue tahitienne est un élément fondamental de l'identité culturelle, ciment de cohésion, blablabla, aux côtés de la République, afin de garantir la diversité culturelle et la richesse de la Polynésie française. Allora, ùn dice micca chì hè cuufficiale, ma infine. Dunque, ci hè digià una pussibilità à livellu, micca bisognu d'aspittà l'indipendenza, eh? Fussi puru, eh? Voilà. À mè mi và, eh? Subitu, subitu. Ma s'ellu ùn accade micca, si pò quantunque circà à avè listessu statutu chè, o mancu, s'ellu ùn hè listessu statutu, in listessu articulu, perchè chì ùn simu micca territoire d'outre-mer, va bè, ancu, bon, infine. À seconda a definizione, bon. Dunque, in tutti i casi, si pò dumandà listessi dritti. D'accordu, eh? Dunque, bon, eiu ùn vulerebbe micca chì i studienti, o mancu, possinu pensà chì, bon, in u quadru di u statutu di e regione ùn hè micca pussibile. Esiste quantunque, di sicuru a Catalogna, ma ùn ci hè bisognu di circà a Catalogna, digià s'è no avissimu, ùn fussi chè u statutu di a Pulinesia, sarebbe quantunque una bona per u corsu, eh? Allora, oui, di un tome, cù uni pochi, diceremu, d'accunciamenti particulari à u statutu. Bon, ma à un mumentu datu, hè vera chì facia parte di a discussione, bè, u cambiamentu ghjustappuntu, ma pensu chì à un mumentu datu l'emu quantunque persu stu scopu per a lingua corsa, perchè chì a pruposta, diceremu, di 73, nanana, o 72, perchè chì ci sò state parechje pruposte, u fattu si stà chì, di manera, u Statu ùn sente nunda, dice, bon, va bè, nanana, bè, perchè ùn avete micca dumandatu un statutu 74? Voilà. O mancu per a lingua, per u restu forse ùn pudia micca forse scioglie tutti i prublemi di a Corsica. Ma per a lingua, u fattu si stà chì ciò chì hè statu dumandatu, di manera ùn cunvinia micca. Dunque, per mè, hè una quistione pulitica, d'accordu? Dopu, l'attori verranu, di sicuru, in u quadru di e so azzione, eccetera, eccetera. Emu fattu, ognunu hà fattu. Bon, ma à un mumentu datu, di tutta manera, diceremu chì a quistione hè una quistione pulitica è altru nunda. Dunque, eccu. Iè, bon, riagisceremu, ma a rimarca hè diretta è da piglià in contu. C'era Sébastien chì dumandava a parolla, dopu ci hè Matteu è po Rumanu vulia reagì. Bè, di colpu appena nant'à què, bon, durante tutte e discussione cù u guvernu, ogni volta, ùn anu mai parlatu di a lingua. È ancu quandu emu scuntratu i parlamentari, ogni volta dicianu, bon, allez, parlemu di tuttu, ma què mettimu da cantu. È a pruposta di u guvernu ùn hè mai stata nant'à u 74, ma nant'à u 72. Voilà. A pruposta di u raportu di Wanda Mastor, hè chjaru, hè nant'à l'articulu 74, hè per integrà, è dopu, voilà, a porta hè stata aperta nant'à què, ma ogni volta u guvernu l'hà chjosa, dunque, bon. Dunque, enfin, si pone, ciò chì eiu aspettava forse appena à annuià mi, enfin, per vultà ciò chì mi sò dettu, bon, ma finalmente anu da dì listessi affari. Finalmente trà Romain, Michè è Saveriu, bon, ciò chì hè interessante hè chì d'una parte ci hè l'ultimisimu appena di u puliticu, Romain chì parla quì cù a so barretta d'universitariu è chì hè più impenseritu à stu puntu, nant'à sta pussibilità di cambià u Statu. Hè vera chì l'identità, l'ADN di u Statu hè u monolinguisimu. Ci sò i discorsi, l'uni anu accoltu tutti i patroni di Davos cù u hashtag Choose France, tandu si pò parlà in inglese per l'ecunumia à l'internaziunale, finalmente anu rinunziatu à l'inglese, ma allora à l'internu di e so fruntiere ferma sempre assai, assai chjosu, mancu si ne parla. Dunque, hè interessante di vede appena cumu finalmente, induve si pò andà trà forse ste fruntiere ideulogiche, analizate forse da u latu scientificu è cumu u puliticu sapesse s'ellu hà veramente i mezi d'agisce. È ciò chì mi stupisce dinù hè appena l'aspettu assuciativu chì t'hai dettu dipoi Giorgi, per esempiu, chì s'appughjava nant'à l'assuciativu, aghju u sintimu chì finalmente, dipoi u 2015, u mondu assuciativu s'hè addurmentatu. In quale sia u livellu, lingua o d'altri sughjetti, finalmente, ci hè un'attesa forse troppu forte dinù da parte pulitica. A settimana scorsa eramu in Paese Bascu per i 100 anni di Euskaltzaindia, l'Accademia di a lingua basca chì festighjava i so 100 anni, simu appena in ritardu. Elli ùn entranu micca tantu d'una parte è da l'altra, bon, ci hè parechji territorii, parechje cumunità, istituzioni pulitiche, trà Navarra, a cumunità autonoma, è a parte francese. Da parte francese, elli cercanu à stuzzicà e cuntradizzione di u Statu. Appena mintata da Dumè Verdoni avà nant'à a Pulinesia, elli, per esempiu, sò 5 anni ch'elli sò in una sperimentazione d'immersione. Immersione, s'è no lighjimu a Custituzione, hè una sperimentazione chì hè anticustituziunale. Dunque, u Statu si permette, sottu à a cuncurrenza di e scole Ikastola, CHK, di e scole private basche, apre un spaziu anticustituziunale cù e scole immersive, anticustituziunale, dura dipoi 5 anni, ùn hè micca legge, a legge hè di 3 anni per e sperimentazione. Dunque, si mette fora di, in un biotu, una spezia di biotu ghjuridicu, di pettu à l'avanzate assuciative. Dunque, ùn sò micca quì, micca un tribunale, micca per criticà, ma dì appena e nostre mentalità chì spessu aspettanu troppu da u puliticu è, à tempu, si vede chì u puliticu ùn si pò micca appughjà di colpu nant'à l'assuciativu, nant'à tutti i corpi intermediarii chì sò più rivendicativi chè in a dimustrazione di u pussibule è chì u ponu purtà à identificà e cuntradizzione di u Statu. Dopu, nò, appena un'interrugazione, dici, Saveriu, simu al di là di u pianu. S'è ci poi dì, per esempiu, cosa avemu di più di u pianu, s'hai previstu di presentà un antru pianu, perchè u pianu, bè, una durata di vita, ùn sò micca, nant'à l'idraulicu cum'è nant'à a lingua, ogni volta, bè, si cambia di pianificazione è po d'orizonte, è chì ne simu di u so livellu di realizazione, di u so bugettu, per esempiu, u bugettu previstu à media andata di Lingua 2020 era 10 milioni d'euru à l'annu, per mette in ballu tutte e misure, micca solu linguistiche, ma ancu à a fine di ghjunghje, n'aviamu parlatu cù Antoine Orsini di a Cummissione Finanze, era a visione, integrendu a traduzzione di filmi, l'edizione, l'inseme di tutte, cuntabilizendu tutte l'azzione. Dopu, nant'à l'insignamentu, sò solu dui picculi punti nant'à l'affare di l'insignamentu. Si vede chì ci hè di più in più vacatarii, chì ci hè una difficultà sempre, 20 anni quasi dopu à u cuncorsu Jack Lang, di u cuncorsu bislinguu, di ricrutà prufessori bislingui, ricrutemu quasi quasi sempre di menu prufessori bislingui, dunque ci hè una difficultà à livellu di a risorsa, difficultà chì hà da esse crisciuta forse cù Parcoursup, chì hè una furtuna d'una parte, accuglimu, soprattuttu per esempiu in scienze di l'educazione, studienti da u cuntinente è chì di colpu, bon, l'università ci hà rispostu, fendu i nostri dui corsi, hè a prima volta chì e scienze di l'educazione ricevenu corsi in lingua corsa, è hè bè, ma forse interrugheghja dinù a strutturazione di l'università nant'à duie filiere. È po nant'à a quistione di l'oppusizione ammintata da Romain trà appena u suciale è l'identitariu, ùn hè micca l'oppusizione, perchè, è, s'accunsentu, in stu sensu cù Romain, è ancu nant'à l'affare di i gilets jaunes, elli, a quistione fundiva chì hè liata dinù à l'evoluzione demografiche, cumu sviluppà una pulitica linguistica quandu in certi carrughji, in certe scole d'Aiacciu, avemu 68% di zitelli furestieri, di naziunalità furestiera, chì elli ùn sò micca in leia cù l'ambiu corsu, è s'è no pigliemu u liturale sud d'Aiacciu, ancu quì, in certe cumune, hè difficiule di tuccà st'ambiu corsu, è tutta sta rivendicazione, crisa suciale o pulitica, hè dinù una dumanda di liame suciale, d'integrazione, di un ricusu d'esclusione è di ancu un ricusu d'aiuti suciali. Dunque, soldi ne puderemu truvà per a lingua, ùn mancheranu micca. Eccu. Dui o trè dumande da aiutà, forse cumplettemu è dopu rispundimu, parolla à Rumanu. Matteu, vulii dumandà, fà una dumanda nant'à i media, mi pare. Iè, nò, ghjustu una piccula dumanda forse à Saveriu. Iè, Monsieur Colonna hà dittu nanzi, senza a cuufficialità si pò fà pocu è micca, sò d'accunsentu, propiu, ma ghjustu aghju da dumandà pà i media, parchì, bon, hè una situazioni assai delicati, ci avvidimu chì in i media ci hè una certa diglussia trà u corsu è u francesu, ci ritruvemu ghjurnali di 3 minuti in lingua corsa è 20 minuti in lingua francesa, u tuttu par dì listesse infurmazioni, pà i magazini hè a listessa cosa, ùn ritruvemu micca magazini solu in lingua corsa, enfin, ci hè tantu affare à dì, ancu eiu quandu facciu i me cronachi in lingua corsa sò ubligatu à passà in francesu, è ci hè dinò st'inquadramentu simbolicu, di manera di dì, bon, parlu corsu, aghju fattu 3 minuti in corsu, possu passà in francesu, u me duvere hè fattu. Ghjustu a me dumanda hè quissa, chì hè u rollu di a cullettività di pettu à i media, Corse Matin, Via Stella, RCFM. Eccu. Volia dumandà sì tù asisti un quadernu di carichi di pettu à i suvvinzioni ricevuti, ci rispundarè, ma Rumanu vulia intervene nant'à una piccula risposta. Iè, 2 siconde, pà cumplettà u discorsu di Dumenica è in modu più generale in giru à a cuufficialità chì hè a dumanda oghje. Ci hè un risicu oghje, u campemu dipoi parechji anni, parechji mesi, di fà di sta quistione di a cuufficialità una quistione alibi, una quistione pretestu di pettu à a lingua, vene à dì u Statu ùn ci dà micca a cuufficialità, tinti chì no semu, ùn pudemu fà nulla, ci ne vultemu in casa, gattivu Statu, eccetera, eccetera. È eiu aghju dettu nanzu, caru Mattè, micca chì si pudia fà pocu è micca, chì uni pochi d'affari ùn si ponu micca fà. Chì à un mumentu datu ùn ci hè micca à sunnià, uni pochi d'affari senza un quadru legislativu, legale, legittimu, ghjuridicu, ùn si ponu micca fà. Ùn voli micca dì chì parechji altri affari, è n'emu fattu uni pochi quì à l'università, ùn si ponu micca fà, è ci vò cullettivamente ch'ella ci fussi una crescita qualitativa è quantitativa. Ma in stu quadru quì di a cuufficialità appena alibi, aghju una paura, eiu ciò chì rimarcu appena in modu empiricu, interessendumi à a quistione dinò, chì dumane a cuufficialità, dendu un duvere à l'istituzione, un dirittu à u citadinu, ublicheghja quantunque u nostru paradigma cullettivu à a valutazione di e nostre pulitiche. U fattu si stà chì oghje, è emu ammintatu parechji cosi, valutazione di e pulitiche publiche in generale ùn ci n'hè mai, o pocu. Pigliu l'esempiu di u deghjurnalisimu è ci aghju participatu cù un gran piacè. Iè, ci hè statu un deghjurnalisimu, è mi permettu di fà a leia cù ciò ch'ellu dice Matteu Di Meglio, ci hè statu un deghjurnalisimu, duie prumuzioni, 20 certificati diplumati di u ghjurnalisimu, è l'aghju praticatu di gran qualità, cù una furmazione doppia, veramente una riescita per l'università. Valutazione di a cuntinuità ghjurnalistica di cursufunia di l'impiegati, micca. Vene à dì chì ci n'hè parechji chì sò stati furmati, sò stati furmati à livellu cuncettuale, nant'à l'attrazzi di u ghjurnalisimu è à livellu di a cursufunia, ma ùn sò micca impiegati tale quale pà a cursufunia. È nò, ùn sò micca impiegati tale quale pà a cursufunia, ci n'hè chì a facenu, a praticheghjanu appena, ma ùn sò micca identificati à France 3 o à Corse Matin cum'è ghjurnalisti bislingui. Dunque ùn ci hè micca statu un cambiamentu trimendu à stu livellu quì, è puru noi, quandu dicu noi, di cullettività, università, puteri publichi, anu purtatu una furmazione. È vidite chì u cambiamentu, listessa pà l'educazione, dumandemu, hè stata detta nanzu, avà ne semu à a lege Deixonne 74, a prima partura di l'allargamentu di a lege Deixonne à a lingua corsa, bilanciu educativu di a Corsica, è Sébastien Quenot n'hà ammintatu uni pochi di fatti, ufficialmente ùn hè micca fattu. Ùn hè micca fattu, vene à dì chì dicemu nant'à parechji affari, iè ci hè u bislinguisimu, iè ci hè a scola bislingua, par un dettu, ci hè una scola bislingua chì sà, s'è vo andate à circà appena, à scavà appena, bè, a parolla bislingua, à spessu in l'educazione, à spessu hè una parolla alibi, una parolla valisgia. Allora, eiu ùn vogliu micca esse di quelli chì, surtendu di quì, ci annichemu tutti perchè ùn ci hè più nulla à fà, à cuntrariu, sinnò ùn sariamu micca quì, ciò, è quì aghju à ribumbà nant'à ciò ch'ella dicia Dumenica Verdoni, e quistione di lingue ùn sò cà quistione pulitiche. Ùn sò cà quistione pulitiche à u sensu largu di u termine. Quistione pulitiche vene à dì statutu ghjuridicu, vuluntà pupulare, vuluntà pulitica da sapè s'ella ci hè, Saveriu dicia, una priurità naziunale o micca, valutazione, eccetera, eccetera. Ma ùn sò cà quistione pulitiche. È nant'à stu fattu un picculu dettu. In furia, Rumà. In furia, ùn sò micca persuasu chì a quistione di pettu à u Statu fussi stata quella di u 74, di u 72, di u 68, di u 2, di u 3, di u 4, hè chì avemu à pettu à noi un Statu à stu puntu quì, forse hè a prima volta, chì ùn vole mancu sente parlà di a quistione linguistica, è Sébastien Quenot, in tantu chì direttore di scagnu presente à l'Assemblea, n'hà parlatu è hà suitatu da vicinu i travagli, ùn ne volenu mancu sente parlà. Vogliu dì, eiu sò un demucratu accanitu, ci hè statu parechji voti sti pochi anni, parechji voti sti pochi anni, chì no fussimu d'accunsentu o micca, a demucrazia hà parlatu, hà prodottu una maghjurità chì porta a quistione di a lingua è di a cuufficialità in capu. Dunque, ùn si tratta mancu di sapè s'è no eramu in u 71 o in u 74. In Caledonia Nova ci hè statu un referendum d'autodeterminazione chì i Catalani ùn anu mancu. Vogliu dì, è ùn hè micca quistione di u 74 è tuttu, hè a quistione à un mumentu datu d'una vuluntà pulitica di cuntrattualizà di discorsi è da compie chì, nant'à stu versu chì a cuufficialità ùn pò micca diventà non più un alibi, dumane, admittimu chì no avessimu a cuufficialità, ùn vole micca dì chì s'è no ùn travagliemu micca nant'à u nostru cumpurtamentu suciale, à livellu di raprisentazione, di l'ideulugia, eccetera, chì a quistione di a lingua hà da cambià, perchè ci pudemu avè a cuufficialità dumane senza una pulitica accanita prò di a lingua. Ci sò l'esempii, cum'è l'Irlanda, ci sò l'esempii, dunque, ci vole à fà casu. Romà, scusami, ti tagliu. Ghjustu pà dà a parolla appena à Saveriu, s'ellu vole risponda à stu pocu è tantu di quistioni, di stu fasciu chì hè statu fattu. Dui paroli à a furia dinò per Michè, è dopu cuntinuemu u dibattitu. Dumenica hà dumandatu una piccula presa di parolla dinò, è po scrivitivi, iè, è Saveriu, poi... Guarda, gattivu segnu, mettu i spechjetti. Nò, ghjustu per a volta, parlavamu di sti mumenti d'elezzione dipoi u 74, a prima volta n'emu avutu i cifri, in generale, di ciò chì si passa dipoi tant'anni, l'emu avutu eri dopu meziornu, Alain era cù noi, à u CAT, è aghju quì dunque u diaporama. Questu hè un affare chì si pò ancu mustrà. CAT, Conseil académique territorial. Si pò ancu mustrà à i studienti, perchè hè quantunque qualcosa chì, hè a prima volta chì no sapemu, per esempiu, pigliu l'esempiu cusì, sperimentazione, immersione in l'école maternelle, ci hè 231 zitelli chì stanu quì. Allora, per dì chì in Noce d'Alina ci hè 19 scole publiche in immersione oghje ghjornu. Hè impurtante. Dunque, quì emu sgrignatu, emu messu u pede, comme dit le français, le pied dans la porte, di chì avà puntemu perchè, à dopu, và à dì st'affare, sapemu per esempiu oghje, emu i cifri, i cifri, emu à pocu pressu 10.000 zitelli in u primariu chì sò in e cusiddette filiere bislingue, 10.000. È ripresentanu quantunque, allez, à l'ingrossu 40% di, più un altru casu, a valutazione à l'esciuta di u corsu mezanu, ùn l'avemu micca questa. Dunque, anu fattu una valutazione, sapemu, bon, emu tuttu, si parla di évaluation CM2 bilingue. Allora, niveau B1, ci hè 48% di zitelli di corsu mezanu, dunque chì entranu in sesta, chì sò à livellu B1. Bon. Ne parlu, bon, tuttu què, per dì chì hè a prima volta dipoi, forse di manera storica, dipoi l'apertura di e scole bislingue in 96, mi pare, chì ci hè una dumanda di a cullettività, a prima volta chì dumandemu i conti. Sin'à avà ùn c'era micca sta pulitica di, oh, chì fate cù i nostri soldi, cù i soldi di a Corsica? Dunque, dipoi eri avemu quantunque, anu passatu 3 mesi per fà què, perchè ùn eranu micca abituati, ùn eranu micca avvezzi à risponde à i Corsi, nant'à ciò chì li vicina à a scola. Dunque, quì emu un sguardu, emu, dunque, in logica, un spaziu di cugestione, avà nant'à l'insignamentu. Bon, ne parlu, ma cù mè c'era dinò Josepha Giacometti, perchè chì, per parechji duminii, per parechji capatoghji, gestimu inseme l'aspettu lingua corsa, postu ch'ella hà a rispunsabilità di u sicundariu è ancu di l'università. Dunque, per appuntu a furmazione di ghjurnalisti, di u so duminiu. Ciò chì, bon, ci hè quantunque un sosu. Allora, dopu, ùn sò più, perchè a settimana chì vene ci hè una sessione à l'Assemblea di Corsica, ci hà da esse un raportu nant'à u DOB, u ducumentu d'orientazione budgetaria. Per ammentà l'affare di a stampa, noi emu cunvenziunatu cù una decina di, diceraghju, cù Via Stella, Corse Matin, tutti, nant'à 3 anni emu una cunvenzione cusì. È emu mandatu quist'annu di fà un sforzu, è ci hè un sforzu finanziariu da a cullettività per fà una furmazione interna. à i ghjurnalisti. Dunque, ci hè tuttu un meccanismu chì s'hè messu in ballu per circà, ghjustu appuntu, di... È un'altra dumanda, ci hè un quadernu di carichi, quantunque. Dunque, per esempiu, a cunvenzione di RCFM, nant'à 3 anni, ci hè un cumitatu di rigiru, u chjamemu cusì, dunque, à l'esciuta, enfin, à a fine di a scaduta, diceraghju, di sta cunvenzione, ci hè duie riunione per fà un bilanciu di l'ore, di tuttu ciò chì hè emissione, per vede s'anu rispettatu l'ingagiamentu chì anu pigliatu cù noi. È dopu elaburemu, cù ste cunclusione quì, un antru quadernu per i 3 anni chì venenu, diceraghju cusì. Dunque, ci hè quantunque un cuntrollu, ùn c'era micca, ùn esistia micca in quell'epica, avà emu stabilitu quantunque un cuntrollu di a valutazione da parte di quellu chì finanza. Bon, è po vi possu dì chì, s'è vo cullate, eiu vi invitu à cullà à u DOP di, dunque, a sessione, per sente, bon, ghjustu appuntu, è sarà nant'à u situ di l'Assemblea, u sforzu chì no femu à sti livelli quì dinò. U bughgettu di a lingua corsa? Bè, quist'annu emu mandatu, u dicu cusì, ùn parlemu micca di castagne, di cerasge, dumandemu 1 milione in più. Dunque, par rapportu à un bughgettu rispondu perchè chì Sébastien a sà, c'era statu quantunque, bon, una situazione chì era, à mè ùn mi garbava micca. Avemu pigliatu una situazione, dunque, le post-giacobisme, chì noi chjamemu, noi c'era quantunque una situazione. C'eranu digià 9 milioni, s'e ùn mi sbagliu, di què? Nò, nò, nò. Quist'annu scrucchjemu i 3 milioni. Bon, eiu aghju mandatu 3 milioni è unu in più, farianu 4. Più, nò, più di 3 milioni quist'annu. Nò, eramu in quà. Eramu in quà. Quist'annu aghjustemu 1 milione, noi l'idea sarebbe d'aghjustà. In percentuale chì dà, à l'ingrossu? Dà à pocu pressu guasi 40%, 50%, nò? Nant'à u bughgettu di crescita, ma tù vulia sapè u percentuale glubale, eh? Annu aviamu à pocu pressu 2 milioni è mezu. Quist'annu simu à 3 milioni è 3, mi pare, o 3 milioni è 4. Allora. Per esempiu, nant'à u 1% di a cultura in Francia, quantu riprisenta nant'à a glubalità di... U bughgettu generale ùn l'aghju micca, ma sò micca forte in matematica, ùn possu micca dì, ma... Quantu, Sébastien? In percentuali, hai un'idea? Nò? 1 milione è 3. Ma in percentuali, nant'à a glubalità. Iè, ma oui, aspetta, aspetta, aspetta. Nò, je comprends la question, ma ùn si pò micca riduce u finanziamentu à a lingua à sti 3 milioni è mezu. Nò, ma à a fine hè una dumanda. Ci hè quantunque uni pochi milioni chì sò in a furmazione, diceraghju, in u duminiu di cumpetenze di Josepha, a lingua ùn sò micca 3 milioni, d'après à mè varchemu, tuttu ciò chì no mettemu in piazza, à u mancu 6 o 7 milioni. Va bè. U doppiu, à pocu pressu. Dui paroli, Michè, po dopu Dumenica Verdoni è po dopu Monsieur Ghjuvan Filippu Mattei. Allora, bè, aghju intesu Sébastien chì facia una critica à livellu di un mezu, nò, nò, ma allora, un cunstatu chì u mezu assuciativu era menu prisenti. Eiu, allora, s'è à un livellu rivindicativu, sò d'accordu cun tecu. Dipoi chì l'eletti naziunalisti sò à u puteri, ci hè un affari un pocu particulari chì si senti menu rivindicà. Quì sò d'accordu, ma per ciò chì hè di l'azzioni cuncreti, ùn sò micca d'accordu, è aghju da circà d'illustrà à a lestra per muscià u cuntrariu. Iè, iè, micca contr'à l'Assemblea. Allora, s'è tù voli, allora, s'è hè, allora, menu rivindicazione, è dopu parlaraghju di l'aspettu cuncretu. Ma per l'aspettu rivindicativu ci hè stu custatu quì, allora, ùn era micca questu stu custatu, ma s'è hè questu quì, allora dicu, sò d'accordu, è allora, s'è hè parchì a ghjente aspittaiani calcosa da i nosci eletti, pensu chì à u principiu era questu. Allora, si pò dì, iè, parchì micca, finalmente, hè unu sbagliu di strategia, secondu à mè, d'aspittà tuttu da a so parti, ma finalmente ùn hè micca cusì gravu in u pinsamentu, ma pensu chì hè ancu più gravu, parchì mi pare, di u custatu chì facciu, mi possu sbaglià, chì à livellu rivindicativu a ghjente ùn sò più in capacità di rivindicà, parchì sò guasi sfiatati. In u sensu, si dicini, ùn ci ghjunghjini micca, allora no, ùn ci emu à ghjunghje ancu menu, è dunque ùn ci hè più nudda à fà. Allora, eiu ùn capiscu micca stu raghjunamentu, mi possu ancu addrizzà à i studianti. Nanzu aviami dui numichi, l'eletti tradiziunali chì ghjucaiani contr'à noi è u Statu francese. Avà ci n'hè più chè unu. Di regula, speru. Ci n'hè più chè unu, dunque s'è ùn ci n'hè più chè unu, ùn capiscu micca parchì, è bè, ùn emu micca, à u cuntrariu, più forza per rivindicà, è sapendu chì à un mumentu datu, s'è no semu in difficultà, sarani quì per aiutacci. Dunque, quì, dighjà una... Ma c'est l'exécutif, c'est l'exécutif, quantunque. L'exécutif exécute. Donc, hà capitu, hà capitu. Bon, è dopu pà l'affari cuncretu, allora quì, invece quì ùn sò micca d'accordu, perchè pà l'affari cuncretu pensu chì l'iniziativa hè, senza esse troppu pretenziunosu, hè chì Parlemu Corsu hà fattu fiddoli. Dunque ci hè, ùn fussi chì hè cunnisciuta nant'à Aiacciu l'associu Basta Parlà. L'associu Basta Parlà, chì hè Cicci Mori, chì ripiglia ciò chì no faciami à principiu, l'affari di i scontri tematichi, i stondi d'una certa manera. Dopu, quantu ci n'hè chì cercani à fà, diciaria, nant'à, ci hè un investimentu maiori di tuttu a rete suciale, di blog chì sò creati nant'à internet, chì sia à livellu scientificu, à livellu filusoficu, à livellu, ci n'hè chì pruponini yoga in lingua corsa. Donc, vole dì chì hè maiori l'affari. Ci n'hè chì custituisci web radio, ci sò associ chì cercani à coglie testimunianzi, d'altronde ci hè un associu chì si chjama Testimunianzi, ci n'hè chì cercani d'andà à registrà a ghjente pà a toponimia, chì ripassani l'affari nant'à, cumu dì, internet, eccetera. Dunque, ci n'hè chì si facini filmà, chì facini filmetti umoristichi, dunque, vole dì chì ci hè quantunque una dinamica chì ùn esistia micca. Dinò, ci hè, cumu dì, affari impurtanti, ci hè, à livellu cuncretu, al di là di a rete di furmatori, in un quadru più abituale cum'è furmazioni pà i parsoni chì tù dici, pà i parsoni chì venini à imparà a seria, chì sò suvente ghjunghjiticci, chì volini integrassi à u populu corsu, quì si dice, ci hè Praticalingua in Bastia, dunque questu hè veramente un mezu assuciativu, chì hè dinamicu. Ci hè, è quì, a rigrettani anche dinò, a rigrittemu parechji, chì forse ùn sò micca abbastanza aiutatu l'associu Fiura Mossu, chì face un travagliu maravigliosu nant'à a traduzzione di i film. Iè. Ma forse nò. Allora, ci hè, nò, ma nò, t'hai ragione, ma, s'è tù voli, nò, Praticalingua da pocu, da pocu, m'ani dettu. Da pocu, ùn sò micca, avà sì. Nò, ma t'hai ragione, u sai, è t'hai ragione, è di dà i soldi hè un affare. È forse, ma ricunnisciarè chì, per esempiu, u Cullettivu Parlemu Corsu ùn hà mai dumandatu soldi, emu sempre fattu ciò ch'emu pussutu fà senza i soldi di, voilà, dumandà e leggi. Nò, da par noi, ma u cosu hè chì di dà i soldi hè un affare, ma forse ci vole, à un mumentu datu, riesce à piddà, cumu dì, appughjassi nant'à st'iniziative quì, pà forse dà li un versu più istituziunale. Tù hai da dì, ùn ci pudemu micca inizià è privilegià qualchissia di u privatu, ma a situazione particulare, pensu chì ci sò misure particulare à mette in piazza per sviluppà u corsu. È per compie, Iè, perchè ci ferma un picculu quartu d'ora, aghju compiu, è va bè, eccu. À a furia, ùn sapete, perchè ci sò torna dui o trè dumande è ci vole à dà a parolla à Sandru. Hè stata a nostra forza 40 anni fà, tutta sta rete assuciativa è culturale. L'aghju ramintata, ùn ci hè micca. Bon, voi, chì sapete, avà, Praticalingua, Praticalingua, Filu à Amparera, sò, dicu cusì à l'accorta, Avvintemu dinò i Baroni in Portivechju. Nò, ma ti parlu, Filu à Amparera sò 50.000 euro quist'annu. Praticalingua sò 30.000 pocu più. Bon, senza cuntà i 200.000 chì mettimu in l'attelli, dunque, st'attelli gratisi per tutta a Corsica. Ti pigliu u casu di u fattu chì l'idea per noi sarebbe di, ghjustappuntu, di custituisce sta rete, stu redale territuriale di l'associ, à l'assemblea, dicu cusì, perchè hè impurtante, à a sessione, da quì à una settimana, ci hà da esse u cuncettu di una chjama chì hà da esse lampata nant'à e case di a lingua. Rimettimu dunque in ballu st'idea di a casa di a lingua, sarebbe un redale assuciativu. Ùn hè micca un associu chì hà da piglià in contu a casa, hà da esse dunque un territoriu cù un associu chì sarebbe u puntellu, diceraghju, di tutti l'associ in giru. Ma l'idea, in giru à l'immersione, je précise, è ci hè 200.000 euro. Bon, parlu di soldi, mi piace micca di parlà di soldi, perchè simu stati militanti è ùn emu mai pigliatu nunda. Ma vedi chì oghje simu ubligati, per dà appena di soffiu, ma perchè chì cusì, ùn pensate micca chì a ghjente face tuttu, oghje, tutti i ghjorni mi chjamanu. L'associ anu bisognu à un mumentu datu d'avè dunque stu soffiu. Associ, creazioni, ùn pudemu micca pensà à lingua è cultura senza soldi, ùn hè micca pussibule. U sforzu, eiu mi vindu appena u votu ughjettu di rete chì ci hè un sforzu chì dice. Dumenica è po Ghjuvan Filippu Mattei. Dui affari, ghjustu nant'à l'affari di l'associ. Bon, d'accordu. facenu. È eiu aghju dettu à u CESEC chì m'hà interrugatu, u Cunsigliu ecunomicu, nant'à què, aghju dettu, ùn vulerebbe micca chì l'associ, ch'ellu sia Parlemu Corsu, Praticalingua, sianu à a lingua corsa ciò chì i Restos du Cœur sò à i SDF. À un mumentu datu u Statu è e cullettività anu duveri. D'accordu? Vole dì chì l'associ ponu fà quant'è sette, ma ùn si ponu micca sustituisce à strutture, à pianificazione è à arnesi. Què, quantunque, à un mumentu datu, ci vole à fà casu à què. Bon. Dopu vogliu dì dinù chì à livellu istituziunale è à livellu di u rapportu puliticu, hè vera chì in stu mumentu u guvernu, micca u Statu, u guvernu francese, hè veramente à livellu di a quistione linguistica pessimu assai. Perchè chì, o sì dinò, s'è vo pigliate a Custituzione di 58, di quella per avà di a Quinta Republica, s'è ùn cambiemu micca, serà sempre listessu. Articulu 2, la langue de la République française est le français. Point. Non, mais je veux dire, article 2. Non, ma puru s'è tù pigli questu, oui, ùn dice micca a sola lingua di u Statu francese, hè l'interpretazione di st'articulu quì, perchè chì in Francia hè nant'à l'interpretazione, nant'à tutti l'articuli dopu di l'Assemblea, di u Cunsigliu custituziunale, eccetera. Dunque, hè à un mumentu datu una pusizione pulitica secondu, diceremu, un ingiru, un cuntestu, eccetera. Quand'elli cappianu u 74, à stu mumentu quì, poi, chì à livellu, diceremu, naziunale, ùn ci hè micca troppu tazzu, d'accordu? È cappianu u 74 è a pussibilità per a Pulinesia d'insignà di modu ubligatoriu a so lingua, d'accordu? Bon, fattu si stà chì per noi ùn ci hè manera chì ogni volta si face di sicuru un cunflittu. Ma poi chì, attenti à què dinù, poi chì à un mumentu datu, à livellu custituziunale, bon, prima chì una custituzione si cambia, di sicuru, è chì simu più in l'interpretazione è a gestione à un mumentu datu di un guvernu secondu, diceremu, a so situazione, di a situazione linguistica, perchè chì, hè vera, u Statu francese hè, diceremu, un monolinguisimu, un monoculturalisimu, hè vera, di tradizione, ma dopu hè capace, ogni tantu, nant'à u 74 per un dettu, di cambià, s'ellu ùn hè diversu, in tutti i casi, voilà, di canzone, diceremu, d'accordu? Dunque, à un mumentu datu, ci hè quantunque da fà assai, voilà. U cunflittu è u rapportu hè puliticu è basta. Ùn vole micca dì chì ferà tuttu, ma quantunque hè puliticu, vole dì chì tocca à i pulitichi di sicuru purtà u dibattitu nant'à u so duminiu. Ùn tocca micca solu à u puliticu di fà, diceremu, gestione di a situazione, o sì dinò, voi site operaziunali, o site strategichi. È eiu aghju pensatu chì u puliticu era più strategicu chè operaziunale. Tuccherà à a sucetà à esse operaziunale, ma u puliticu tocca quantunque omancu à esse strategicu. È dunque di purtà un rapportu di forza nant'à u pianu puliticu. O sì dinò, femu tutti listessi affari è ùn và micca, bè, à livellu di l'intermediari, pensu chì à un mumentu datu, puru sì u clanu, eccetera, eccetera, allora hè sempre listessa, di pettu à u Statu, a purtate voi, ma a purtate. Voilà, à un mumentu datu, ùn basta micca, aghju capitu, a pulitica, u serviziu, hè sicura chì tuttu u mondu face ciò chì, ma à un mumentu datu, tocca à voi à purtà u rapportu di forza nant'à u livellu puliticu. Forse una risposta, ma prima demu a parolla à Ghjuvan Filippu Mattei. Bonghjornu à tutti. Bon, eiu ùn parleraghju nè di pulitica, nè di soldi, nè di Custituzione, ma piuttostu di furmazione è d'educazione. Perchè mi pare chì ci hè un prublema maiò in l'educazione, bon, ùn hè una trappula pà nimu, nè pà Madama Verdoni di Lespeni, pà nimu. Nò, allora, u prublema chì mi pare maiò hè u prublema di u nivellimentu di a lingua corsa, di a lingua corsa, scusatemi. Pigliu l'esempiu di a scola primaria, Madama Verdoni ne parlava nanzu, cuminciemu u corsu, bon, di sicuru in casa, ma à a scola cuminciemu à u CP, allez, à pocu pressu, si cumencia à fà lizzione, bon. Cuminciemu, ci prisintemu, quandu no semu chjuchi, ci prisintemu, mi chjamu, nananà, nananà, un affare cusì, bon. Dopu avanzemu in i studii, sempre in u primariu, è di sicuru u liveddu cresce. In tutti i casi spergu. Ma u prublema chì si pone, quandu no entremu à u cullegiu, si ripiglianu, diciaraghju, e lizzioni di prima, di u CP, ci raprisintemu torna, dicemu torna, mi chjamu, nananà, ma hè vera, nò. Hè un prublema maiò, mi pare, di u nivellamentu. Segnu chì ci hè qualcosa da fà, allora, ùn la sò micca, ùn sò micca quì par dì ciò chì ci vole à fà, ùn hè micca u me rollu, eiu possu prupone idee, ma, bon, ùn hè micca u ghjocu quì. È torna, emu à prugressà pocu à pocu, emu à entre à u liceu, sempre listessu prublema, è à l'università, sempre listessu prublema. Aghju currettu a settimana passata un travagliu di corsu d'una parsona chì era un master 1 di cumunicazione è chì mi dicia, bè, traducimi què, traducimi què, è si prisintava a parsona, si prisintava, ùn ci hè un prublema. A ghjente ùn pò micca prugressà currentamente, in tutti i casi, u me pinsà hè quessu, ùn sò micca s'ellu hè quellu di a sala, ma a ghjente ùn pò micca prugressà currettamente. In tutti i casi, tutti l'arnesi ùn sò micca messi in piazza pà fà prugressà a ghjente. Dunque, bon, idee ci ponu esse, pruposte dinò, faraghju appena di publicità, chì, bon, ùn costa nunda, chì ci hè un evenimentu maiò, chì ùn sarà una trappula, torna à dì, pà nimu, nè pà i cullettivi, nè pà a cullettività, nè pà nimu, chì sò i Stati Generali di a lingua corsa, forse e pruposte saranu dette quand'è, ma pensu chì, allora, forse u rollu di i pulitichi, di i cullettivi, di l'associ, di truvà manere d'amparà, è parlu d'amparà, d'amparà megliu a lingua corsa. Eccu, vi ringraziu. À stu livellu quì, ghjustu una risposta. Iè, dalla puru. In furia, Ghjuvan Filippu, aghju intesu, salute. Ghjustu un cosu, ciò chì vo mi dite quì, induve vo mi dite u ditu, hè l'urganizazione di u sistema educativu, ciò chì si chjama un sistema educativu. U sistema educativu l'emu fattu tutti l'attori, ognunu in u so rollu, appena à contu nostru, appena in modu empiricu, appena cum'è no vuliamu. Voi quì, dumenica parlava di l'impurtanza di l'insignamentu, micca solu, ma di sicuru aghju un puntellu maiò, in u quadru d'una recuperazione, d'una rivitalizazione linguistica. U sistema educativu ùn hè micca statu urganizatu cum'è in tutti i casi l'attori di l'educazione chì no semu più o menu tutti quì, vulianu. Voi palisate un esempiu, francamente ne puderiamu palisà 100.000 esempii cusì. Ùn ci hè micca urganizazione di un sistema educativu cù una cuntinuità. Vi possu assicurà chì dumane ci hè un sistema educativu chì batte à prò di a lingua corsa, da a scola materna sinu à l'università, pà tutti, perchè a lingua corsa, ùn la ripetemu micca abbastanza, hè un prugettu di sucetà pà tutti. Pà tutti, micca pà una parsona, micca pà quill'altra. Hè un prugettu di sucetà pà tutti, a lingua deve esse offerta pà tutti è pà i citadini. Vogliu dì, stu sistema quì ci tocca à urganizallu. È quì dinò, l'educazione hè un pruduttu suciale, hè un rapportu di forza pulitica, ciò chì noi diciamu, sò perfettamente d'accunsentu in termini d'interpretazione custituziunale, l'affare ùn ci hè micca à dì, allez, piantemu tuttu perchè ci hè l'articulu 2, perchè ùn ci hè micca l'articulu 74 è tira avanti, hè un prublema di rapportu di forza pulitica, ma ci hè à dì l'affare, quantunque ci hè à avè cuscenza cullettivamente, semu di pettu à una difficultà, perchè à un mumentu datu avete una situazione demucratica chì hà parlatu à favore di a lingua corsa, sta situazione demucratica ùn hè mai stata cusì appaciata, cusì alta in u so inseme cullettivu, è ùn ci hè mai statu un ricusu cusì putente di a non presa in contu di sta vuluntà demucratica. È quì à un mumentu datu, cioè, quì semu, aghju a voglia di dì, in famiglia, quì à l'università, cioè, avemu cuscenza, quì avemu una difficultà pulitica, dunque ci hè parechje, è ne riflitteremu tutti inseme, ci hè parechje forse suluzione pà sortene, ma di sicuru ùn ci hè micca à sorte da quì sfiatati, chì a Custituzione, in termini di strategie pulitiche, hè dinò un'interpretazione, di un'interpretazione, ma chì s'arremba dinò nant'à un rapportu di forza pulitica. È stu rapportu di forza pulitica inclue a strutturazione di u sistema educativu pà ùn esse micca à pettu à a situazione chì vo. Iè, hè una vechja luna, sapemu, ne semu cuscenti, è po emu vistu chì quantunque a risposta di l'Accademia à i dumandi di valutazioni sò quasi sempri quantitativi, vene à dì chì sutta i cifri ci si pò metta appena n'importa chì è, cumu dì, imbellì appena u ritrattu di l'insignamentu. Fattu si stà chì, par ùn abbughjà micca troppu, ghjustappuntu u custatu, ùn s'hè mai insignatu tantu è forse ùn s'hè mai avutu un statutu cusì avanzatu di a lingua corsa in iscola. È à tempu ci manca u ritornu qualitativu di ciò chì si faci in iscola, in l'armunizazioni di i siti, in a cuntinuità è u fattu chì ci hè una discuntinuità è un insignamentu, una prugrammazione appena caotica di l'insignamentu di u corsu, ancu puru s'è no circhemu à fà prugressi da ssa banda quì, in ciò chì n'ammaistremu, vene à dì a furmazione iniziali, ma dopu l'affari ci scappa appinuccia, ma hè un cunstatu chì quantunqua ci vole à fà. Eccu, iè, ma allora, Rumanu, ah, d'accordu. Ùn sò micca s'è ci hè un'ultima dumanda da a banda di i studianti. In tutti i casi, pà fà un picculu bilanciu di ssu mumentu è di pettu à a cumanda chì ci hè stata fatta da i studianti, eiu mi rallegru chì n'avemu pussutu accoglia ghjenti cum'è Saveriu Luciani, Michè Leccia è Rumanu, chì hè casanu quì, di sicuru, ma à tempu a dispunibilità, a sapemu, hè sempri poca. Ci rallegremu dunqua di ssu mumentu, da ritena chì ci hè dinò, à livellu di l'infurmazioni, ti dò a parolla subitu, s'è tù voli cuncluda, ci hè a dispunibilità è u cuntattu cù i servizii di a cullittività territuriale à livellu di l'esecutivu, ci hè dinò a pussibilità di cuntattà ghjenti chì sò cunsiglieri territuriali, ùn ci scurdemu, malgradu i critichi nant'à u muvimentu assuciativu, chì ci sò sempri ghjenti impignati chì sviluppani elementi di ritornu è di rigulamenti di ssa sucità in termini di rivindicazioni. Tinaremu par oghji in menti chì u fattu hè sempri è mai, quant'è oghji, puliticu, postu chì ssa custruzzioni è ss'andatura ferma quantunqua pulitica, ciò chì ùn impidisci di fà è di sfruttà ciò chì hè statu ottinutu da u puliticu, da i lotti è i cumbatti à prò di a lingua corsa, un'università, lochi d'insignamentu, eccetera, eccetera, è chì què cuntinueghja, diceraghju, da più à menu nurmalamenti. Dunqua, in tutti i casi, una parolla à Saveriu è eiu concludaraghju nant'à què, ringrazienduvi tutti, è forza Saveriu, allez, dui paroli prima di compia, perchè tutti anu d'altri spartitempi. Nò, ghjustu per dì, nò, dicevu, pinzutu, era un colloquiu in cuntinente, è à a fine unu hà dettu, il est vraiment trop tard pour désespérer. Dunque, hè impurtante di dilla, simu sempre à tempu, per dì chì in 2016 eramu in Parigi davanti à un ministru, è parlavamu di rapportu di forza, emu fiascatu nant'à u rapportu di forza, per strappà ciò chì tù dici, è dapressu à mè ci hè ancu à Carughjolu, è ci hè à cuntinuà. Ma questa dipende di a maghjurità territoriale, è micca di dui omi chì sò quì disgraziati per spiegà vi qualcosa. Secondu affare, quandu eramu davanti à Vallaud-Belkacem, emu mandatu trè affari. Un'aggregazione, l'emu avuta. Nò, 3 anni fà. Emu mandatu un pianu di furmazione per u primu gradu, l'emu avutu. Emu mandatu u sperimentu d'immersione, l'emu avutu. Chì femu? Vogliu dì chì, mumentu datu, è hà ragiò, simu quì à gestisce una situazione, hà dettu à qualchissia, je suis un directeur général adjoint. Ùn sò micca un puliticu, certe volte. Lì avà, eiu à volte ancu l'altri duminii, perchè chì emu parechje barrette, a sapete, ancu di l'acqua, simu in traccia di dì, bon, avà ci vole à cambià. Ùn sò micca quì per accumpagnà forse ciò chì si passa, simu in traccia di circà di cambià. Eiu l'insignamentu l'aghju cunnisciutu 40 anni fà. L'emu cunnisciutu, sì, s'è vo sapissite 40 anni fà ciò chì si passava. Ancu per parlà corsu in a scola era pruibitu. Vogliu dì chì, bon, ci sò l'avanzate, torna una volta, ma pensu chì u puntu maiò per noi, al di là di l'accunciamentu sistematicu, diceraghju, d'accumpagnamentu di ciò chì no avemu, ci hè quantunque l'idea di dì à u Statu chì ùn ci hè più una nazione cù una lingua è una cultura. È questa, devu dì, chì l'avemu 40 anni fà è l'avemu sempre oghje. Ci vole à dilla, hè un prublema di u rapportu di forza pulitica, u rapportu trà Parigi, l'Europa è a Corsica, ci vole ch'ellu cambi. Emu circatu di cambiallu per sottu, u laccu latinu, avà ci vole à cambiallu versu u nordu. Eccu, cumpieremu nant'à sti paroli, appena più larghi, denduci forse altri appuntamenti. Tuccarà à voi studianti à fà dumande. Eiu sò sempre à dispusizioni pà senta i temi di dibattiti chì ci vole à questa quì. À ringrazià vi per avè sacrificatu un pocu di a vostra dispunibilità per noi altri à l'università è à una prossima. Pensu chì pudemu sciaccamanà l'intervinanti.